Камера кэннигэр туох буола турарын хорон дьон да билбэт буолла холобур. Бастакы кадрым буолар. Гырдык долгуйач. Тукурат. Ухата меха биир Сцена 87, 1-1. Герге. Кинеха билинде. Аладжи продакшн. Во! Бэм гынала. Гериннях миэхэ. Оннуктар эрэ үлэлии турар буолаллар да? Оннук. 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 Бу кысталлетии барар, миирен эрэ. Убаһа этэ үһүс чаһа тахсар доо. Дорооболорун доҕоттор. Биһиги Коля, табаарыспыт Коля Олоҕоҥҥо киинэ уста сылдьар. Ол туһунан блогустан аҕалаан эрэбит. Билигин бу Ленялыын Бэдьистээххэ кэллибит. Бу турабыт. Приключениеттан хаална диэххэ сөп. Бүгүн күнү быһа күммүт айаҥҥа барда. Айаннаан кэллибит. Кэтэһии диэх курдук да. Утары холоҕонтон массыына иһэр, тоойдоххуна холоҕоҥҥо уол куһаҕан. Уонна артыыстарбыт билигин иһэллэр. Билигин кэлиэхтэрэ үс звезда уонна аадьу айанныахпыт. Тахсын, тахсын! Бу турабыт, бу турабыт, Рома. Здорово, Звездаларбыт кэллилэр. Сразу блогда. Здорово! Здорово, Здравствуй. Жанна, привет. Илбэҥэ бүгүн дьэ. Илбэҥэбин, эн эмиэ Мен хампабын. Э, да. Билилер инде. Кэллилэр а. Албенка массынаҥа гастана. Ха? Лөрөйөн буолла да? Аа, батыра чаһана кэлэ Э, холоҕоҥҥо айнахтаах массыына кэллэ бу. Хаммер 3 индих пайда. Ары. Ол турар. Ханна ичэйдик. Тараачыларбыт Баскы Аврора уонна торт киһилээхпит. Айаннаан кэллибит. Хажана төһөбөт айан булла? Наһаа ностальгия бөҕө. Ди, ону маны Оҕо кэпсэтэн. астыгар түһэн. Үтүгэһэн. Чаһы хас буоллай? Кэһии мөҕөтө. Чаһы бу. Бу мин торт ыллым уолга. Привет, Лена. Настроение көтөҕө. Тетим, тетим биэри. Аһылык баар, бэски баар. Бэски бар да. Бэски. Бэскини бүтэрээстээх туохтан ба. Оҕолор. Аха хаалан. Интернакка кэллибит. Массыына олох. Танка эбит, а? Привет. Привет. Максимын. Лена. Көшөр пуппут, ага. Съемкаға жиппит. Мин атым Лена Баланова, мен второй режиссербун. Графигы, календарно-постановочный планы мин турарабын. Биһини кэтэһэн бутуй бака жаата. Ото үлэбитин хаҥа үлэлээн бүтэн хайаан. Хассыҥҥы күҥҥэ бэлэмнэнии. Оннук. Хассын один из самых сложных съемочных дней будет. Де. Оруна кэлиппин де? Ага. Самый разгар. Ну да. Здорово. Максим. Андрей. Ага. Здравствуйте. Здравствуйте. О, здорово. Здорово, Максим диэммин. Ким диэҥиний? Альгис. Альбис да? Альгис. Алгыс да? Алгыс. Альгис. Али Альгис. Здравствуйте. Здравствуйте. Кухня. Бар маны түһэ таата вачка шар Аманна хытабыта. А так Николайдаах туохха хаталлар, анараа туспа дьиэҕэ хаталлар. Ким Лена, Коля, Андрей уонна Вася. Коля Вая. Вася антах. Вася нара Макс! Максет! Йоу! Потому что завтра сразу будет выступать. Звезды! Здорово! Здорово! Бастатан туран дороолура. Үтүө түнүнэн. Түнэ. Кэбикитинэн. Эҕэрдэ. Биһи иккис чыһылаттан иккис чыһылаттан биир күн өрөөбүтүм. Коркоран кэлбитим. Оннуттан эмиэ бу уһун дьыл. Хас съемочная смена астың? Умнам да бистим. Баһам. Полный орулла. Половина военный бы. Военный да. Военный ол. Қарақсардаттан киһәңіз. О, привет, Жанна. О, Жанна, здорово. Айым боғда. Айым боғда. Айым, Владивостоктан кэллим. Ләкин, он сразу Мин третьего кэлэттэ Владивосток кэлэттэ мен манна кэлдим. Ой, ты туох. Оннук мын. Загар. Загар. Ити образ. Сценарий бітірін болан еді. Тоқта, спойлер енді қыдықты. Тамантан наха қаямат неде. Олар бахим Сценарий. Мана тексттер баралдар де. Ыйыста хистин де бар бұтын. Паста егер Ошол мында кең масштабта хостогор төттү. Корот кынан баран анда көрдүк. Благо, Хабаровская, Владивосток. Владивостокка Гина хоттус парало шибалу. Хоттус сокта. Хоттус тура олы. Уже хасаны бөлімні да. Эмилли колос. Бастан костюм талыйда. Вызовной ден берелер, мандык туох берелер. Сценарий берелер. Онда, аха, онда ага, онда костюмерге кәләнгән монда таңаскын беремнеги. Онда хасадда оян туран баран завтрактан баран площадка тиер уже булган. Эхе костюм чахагырып битти. Главный костюмер вот этот. Э, да. А, кимнях теңити биринен бити. Алена Филиппова Емин. Она художник по костюму Емоловын. Образтарын, тохтарын екин колылын кен такой дугут бір. Такинага бастакы опытың ду. Кине бу уже үс төдүс проект болар. Ол не просто ассистент болар айтым, но бу бастакыбын художник по костюму болды. Художник тен аната таңха бәң айбаккын просто таңас бар таңастарынан образ оңнау. Аха, онтон маттан булан. Аймактар буттан да бутым. Саха фильмтан эме олус бутым. Аннан жоннаттан эме объявление тан имарын көрдан була буттаңыздар. Задача найти любой ценой, да? Ага. Рубашка Барып ботохта. Жестко хайган Опсана такан шөй кине хулута. Бәм иккис чыгылака битим. Иккис чыгылаттан манна кэлэн тохтолоһох мин сыналыбын бастан уһулбуттара күскэ. Элбэх оруолу толоробун. Ол иһин бири туохха сценарийга элбэх оҕус. Ону барытын хайааннар суоттаан учуоттаан элбэх туохха күҥҥэ элбэх сыананы химэннэр ол улахан аҥарым бүтэрбитим. Тыкыра хаалла. Почти бүттүм да диэххэ сөп. Туох үчүгэй киинэ уһулла сылдьар сценарийынан хайаатахха Олор эдэр оҕолорго оннуттан ыал ыалга аналлаах киинэ тахсаары оҥоһулла уһулла сылдьар. Хас даҕаны оруолуҥ толорорун төһө ыараханый? Ыарахан. Бу маннайгыбын маннык ханнык да киинэҕэ хаста оруолу толорчу. Ол эрдэтээҥҥи киинэбитигэр агент баамбаҕа икки оруолу толорбутум. Онтугам кылгас этэ. Билим былаана манна олох этэргэ дылы улахан объемнаах тугу оруоллары толоробун. Ону улаҕана дьон бэйэтэ сыаналыахтаах диэн. Коля чоҕуна боруола эйиэхэ анаан бэлэмнээбитэ. Бэлэмнээн. Коля бэйэтэ кэлбитэ. Уонна олох көрдөһөн туран киинэ устаары сылдьабын диэбитэ. Мин эйигин көрөбүн бу сценарийбынан иин барытынан эйигинэн көрөммүн үчүгэй тоһоруйдум диэбитэ. Онно эн оруолун олус үчүгэй диэбитэ, онно хайаан даҕаны баҕаста толоруон да диэн көрдөһөн ааттаһан ыҥырбыта. Үөрэ-көтө кэллэҕим дии. Артыыска туох инники турарый? Кини киинэҕэ уһуллан хамнаһын ылара дуу, киинэ каассатын кэнниттэн хамнаһын ылара дуу, эбэтэр остуоруйаҕа киинэ саха киинэтин историятыгар хаалара дуу? Ити ити барыта киирэр. Ити барыта киирэр киинэҕэ бастатан туран туох сахабыт бу киинэтэ хайда сайдан турар. Ол хайдарыгар холобура биһи бу киинэҕэ бэйэбит бастаан сөбүлээтэхпит дьэ. Киһи сөбүлүүр, фанаттыыр. Киинэҕэ уһуллуохпун баҕарабын диэнтэн хаҥалаан киирэн уһуллан бу күн бүгүҥҥэ дылы кинилэргэ уһулла сыртахпыт дьэ. Бу улаҕана туох бүтэн буолар. Киһи сөбүлүүр дьарыга бар дии. Оннук курдук дьарык курдук буолар үлэ кэннэ, үлэ үлэ таһынан. Ол иһин биһи булаҕына ол туһугар үллэһэбит, сахабыт киинэтэ сайдан турар, күндү көрөөччүлэрбитигэр аныыбыт, үчүгэй киинэҕэ уһуллаан, үчүгэй киинэни таһаартаан, оннуттан эдэргэ дылы туох булла үлэ биир улахан тугун эттэхэ үлэ. Онтон циркан? Циркан баар. Циркан баар, ону таһынан. Блин, опуска. Опуска дьон опускам бириэбитигэр бу маннык хайыҥҥы бириэмэҕэ көрөн бэйэм уже көрөҕүн булла. Бачча чыһыла занятайбым, уже опуска бүтэр. Или бу билигин холобура бириэмэлээхпин олуйан уһуллар уһуллабын диэн. Коля хаамы улахан үчүгэй качествота диэн кини фанат эбит. Бу киинэ киинэнэн кырдьык олох туругуран туран дьарыктаныан баҕарар эбит. Уонна кини кинокритик. Онон Барда? Та барбата А, что? Үс подход Альберт. Үсүн бүтті. Киһи маннык дьарыктана бытаадьы. Бэйэбитин артистар формабытын көрүнэ сылдьабыт. Хин бит тоқта тонуска сылдьар курдук. Амплитудно Ми бар уохтаах дии. Отон бу киинэ оннук баа була. Бу киинэҕэ оонньуур оруолгутугар оннук эпикалы накачаннай оруол ирдэнэр дуу? Ирдэнмэ. Бу чисто туох диэн булар. Дэриэбинэ олоҕо. Ол иһин оннук накачаннай дьоннор охтор Влади. Туох диэбит. Чыҥ-чыҥнаата. Аха. Көннөрү простой Образ табы барыта простой оҥос. Условияны Условия маннык. Оттон Тиһин бии киирэн. О, еще, условия вас олох еще. Аха үөлэ, сырдаталла, эбекке хаталла, война война обед по расписанию диэ курдук чаастарын туталлар барда. Тайминг быһыытынан олох үчүгэй. Завтрак, эбиэккэ первое, второе, ужин. Бүгүн бэрэски. Бүгүн бэрэски. Толору билин бэрэски иһэтиҥ дии. Настя үчүгэйдик астыыр. Сарсыарда алтаа туран, алтаа турар. Аразы. Барата састаабытынан киэһэ тоҕуска инлы. Таҕайда бүтэрбитин. Том билин Опсайынан сарсыардаттан киэһэ тоҕуска хараҥарыар дылы. Экстерьери бүтэрэтибит. Онтон интерьергэ аадьы көһөбүт. Интерьер тахаан баар киирбит. Съемочнай площадка мантан чугас. Уларыйа сылдьар. Уларыйа сылдьар, араас. Аха, холобур бу таһынан оскуола бар манна. Оскуолаҕа устууттар эрдэ. Онно буллаҕына туохха ыһыахтыр ыһыахтыр сирдэригэр аха ыһыахтыр сирдэригэр. Тиригэ уонна күөлгэ. Күөлгэ тыа быһыгар инчэ өссө иһин элбэх баһа. Ойугин. Уна дьиэҕэ арба. Били былыргы дьиэҕэ. Дьиби дьиэбит. Отоннук бары буоллаххытына эбиэт онно түбэһэ хаалар буоллаҕына ыһыктах бараата. Онно астарын үөллэрин аҕалаллар. Аҕалан биэрэллэр. Э бээлэр аҕалаллар диэ. Диэни аҕалаллар. Уровень өпөтө. Тарбаан көстөр. Көстөр. Оннук эбитте. Үчү. Хос айы маннык куруктаахтар эбит көрөн бу. Бу титаннар Андрей, Лена, Миша, Коля. Лена бар да манна. Ha. Эрдэ бу баша дедеңги. Бу эрдетеңги. Үтелээппит олор. Э. Уларый буолла. Титаннар үтелээп. Ии кэлбиппитигэр уларый буолан. Туота олдьоннор үтелээп. Мен художник-постановщик. Элбэх реквизиттар, ол бу барыта илии так тутуу. Ото киинэҕэ бары универсаллар быһылаахпыт да? А, бары универсалларбыт. Барыта хатыыбыт. Барыта хатыыбыт. Анарааҥҥын хараҥарда биэрим. Лучше солнце баар. Буоллун. Хараҥардаах. Хайдыгыгын ол. Дьиэҕэ кэллибит, манна хонобут. Чаһыбыт номнуо ыраатта 216 ааста, да хаска турубутуй? Хасын подъем хэттаҕа. Устуу бастаан куоракка аҕалаабыппыт. Куоракка икки смена устууппут. Үчүгэй баай съемкалар буолбуттара. Онтон былаана бу Холоҕоҥҥо кэлиппин Горнайга. Холоҕоҥҥо интернакка үчүгэй баай түсүппүт. Уонна бу ТБ режиссерскай группа буоламмыт бу чааһынай дьиэҕэ олоробут. Уонна съемка шебаты хаҕаламмыта. Барыта дьиҥэ былаанынан. Это бастакы күҥҥэ туохта били киинэҕэ буллаҕына син биир схема света диэн бар. Холобура киинэҕэ дьиэ иһигэр уот схематын маннык билэргэ, илии атах барарыгар бириэмэ хими барар. Ол иһин бастакы күҥҥэ хас алта-сэттэ чааһына хойутаабыппыт. Түүн үскэ түккэ бүппүппүт. Онтон ылтаан план сеткабыт уже ыһыллан киирэн буолбута. Ону хитиэххэ наада буолар. Оннук холобур эккирэтэн эккирэтэн КПП-бытын эккирэтэн эккирэтэн сорох сыаналары хомуйуох иһин хототолооммут, 5 сыананы хотоммут графикпытыгар киирбиппит. Графикпытыгар киирэммит уже илии-атах уот схемаларын үчүгдүк билэммит, хайааммыт, түргэтээбиппит уже лаппа түргэтээбиппит уонна бэһэҕэ конкурс уступпут. Ол конкурска хас где-то раскадровканан аҕыһынча кадр оҥорбуппут. Биир күн иһигэр аҕыһынча кадр страшный буолан тахыбытан хас 73 кадр устубуппут. 73 кадр уонна хомойуох иһин спейдаабатахпыт кадрбыт. Ону билин хайдах гынан бутун билбэппит. Такой дьабыт эмиэ тугура маннык таһаарыххана диэбит курдук. А так тоҕо инник хулучинта тахалар идея, да? Бэлэмнэнии хоҕуттан уонна мин как продюсер улахан баа сценарийы сжатый бас рукка укпуппун холобура хүрбэ күҥҥэ хүрбэ күҥҥэ расчет уонна сыанам элбэх баай ол күҥҥэ биэс сыананы устарга качествон түһэр холобура эн күҥҥэ үс түөрт сыананы устар буолахан качествон үчүгэй буолар биһи буоллаҕына күҥҥэ биэс алта сэттэ максимум сэттэ сыана туттарарын кэбиһэммит билигин үлэлииргэ лаппа ыарахан ону киинэ буолла дии биһи уоппутун иһиммин үчүгдүк туруорукпутун наада артыыстаргыт үчүгдүк үлэлиэхпитин наада ол иһин качествоҕа үлэлии сатыыбыт но оннук күҥҥэ биэһи сэттэн устарга качествон түһүөн наада Онтон тоҕо сүүрбэ күн буолла? Бюджет да? Бюджет. Барыта бюджеккэ иҥнэр. Бюджекка барыта иҥнэр. Хас ол отучча күн олорорго отучча киһини хатыаххын наада. Оччо же сменан элбээн таххар, ол оччо дьоннун хамнаһын элбээн таххар, барыта үллэн таххар. Ол иһин мин бастатан туран бюджеппыттан атырыннаҕым дии. Вот, онон худо-бедно билигин аһылыкпытыгар баар диэбит курдук. Сүүрбэ күҥҥэ. Ол иһин оннук ол иһин били киинэ устар дьоҥҥо да маннык персонажтаргытын ачатаххытын короче персонаж ачатан локация ачатан и так оннук гына хатаабытым но киинэ бэйэтэ маннык тыына арыллан персонажтар элбэх буолабыттара так локациялар повторяйся гыналлар дьиҥэ спидехха в принципе в принципе спидехха уонна погодные условиялар эмиэ биир күн напортачыгын муттара холобура Ардахтаан хайан? Ардах, ардахха. Онно эмиэ бэйэбит сыһа халты туттууну туттууппут. Холобура, ардах кэмигэр интернетка, интерьерга закрывайся гынахтаатыбыт. Ону биһи чатырга оҥостук экстерьер бу примерно манна буолан хаптиан баран устубуппут. Онно ол экстерьербытыгар, ардахпытыгар камера конденсаттыыр холобура, факторларга баҕат. Хасын тугунабытый? Хасын хасын ключевой күн хаамый бэһэгэ бэһэгэ куттанар күммүтэ конкурс бүгүн буолаҕына бэлэмнэнии буолла хасын күҥҥэ хасын хасын күөлгэ тахабыт күөлгэ ыарахан баай условияҕа съемкалар буохтара манна били дьиэҕэ оскуолаҕа бу буоллахтарына хасын уже били ойуурга ууга уулаа дьэ ол иһин бүгүн подготовительный этап примерно бүгүн хасын ыллыбытый хасын да хасын да ол били конкурска хите хипрехпитин аҕыйах кадры суслаабыппыт уонна проходка сууппут уонна биир полностью сцена икки үс смен үс сцена диэххэ дуу хитэтэ суох сценалара уонна биир полностью биир сценаны уонна ол хасыҥҥа бэлэмнэхпит Артыстар наадалар туохтар наадалар диэн более профессиональный уровеньга диир курдук таххабын диир курдук ону улаан кастинг оҥоруохпун баҕарабын диэн төһө Ону маҥнай кими хайыыр булла главный ролга Горийы көрөр бу. Ону Горий билэҕин дуо оннук маннык кэпсэтиэххин сөп дуо диэн. Запросто кэпсэтиэххэ сөп буолла Чэһэп давай хайыахха диэн. Кэпсэтэн көр дии курдук. Маннык кырдык хайаан. Чэ давай диэн баран Гориктын нормально кэпсэттэхпит дии. Маннык-маннык туох баар проект. Ону хайдаҕай диэн. Ону эйиэхэ таккыа диэтэҕим Коля. Туох драмалаах, комедиялаах туох «Отец и сын» драмата диэн. Оннук булбута, онтон буллаҕына өр баҕайы тугун булбатаҕа. Физкультура киһитин, физругун, спортигын. Хайдах хайаабыт киһи, хайдах хайаабыт киһи, онтон уоллаан миин ыҥырбыта. Оны бастаан драма диэн, сценарийын аахпытым хайаабытым. Драма курдук санаабытым. Оказывается, атын комедия драма эбит. А то онно туга стиль игры олох атын эбит. Утрированно, более утрированно диye курдук. Ити операторскай работата бар үлэтэ. Операторскай үлэтэ. Тугу тутааһын симметрияны, середина, аты бэйэтэ маннык элбэх кинилэри көрбүт буолан дуу хайдах дуу бэйэтэ эмиэ обзордааччы дии. Ол быыһыгар маннык көрөн именно маннык симметриялары, уголлары ити Тайка ким этэ Тайка Вайтити диэн режиссера сөбүлээн Кролик Джорджоин диэни туохтарын референстарын көрөн эйэн хайырба көрдөҕө дии ол тугун. Ол иһин Хаддар бу уголларын ыйын тугун туох хаҥат туох эрэ тыын диэби курдук этиэхпин баҕарам. Съемочнай команда туһунан тэ мин ити эдэрдэри билэтим Лена, Вита, Аял ити туохтар технический состав. Алексей Баска ити олор. Жиза окей. Атылын үлэлиир интириэһинэ. Интириэһинэ более интириэһинэ. Оттон ол туох буолла иһин биир опыт буолла. Оттон уол маладьыас пробивной олох Даталова хайыр утуйар уутун умнан туран олох олох до потери пульс үлэлиир. Сөхтүм. Та быраата аһынным кыратык. А так үчүгэй. Үчүгэй. Үчүгэй задачалар туруорар. Маннык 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 ото ону бэйэтэ көрдөрөн биэрэр маннык буолуон сөп маннык буолуон сөп эн варианыҥ иннии курдук мин маннык туох буолла мин варианым маннык эйиэнэ маннык дии курдук уонна ортотун буолла эбит Ханнык амплуалары эйиэхэ арыйаргар холкунуй уонна ханнык уустугуй? А бу этиэм итини бу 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 тимиргэ дьаара хаҥырды бу комедиятын хайыһатаатым ону ыарырҕаттым чиэһинэ ыарырҕаттым а так а так туох буолла драматическай драматическай эпическай Вот көрүдьүс баа киһигин дии эйиэхэ комическай роль арыллан бэт арыллан хаалар курдук көрдөхпүнэ ону тугунан тугун ыарахаттын Ото ону бэйэбин манна хайырга хаддаара подачалыырга хаддаара Наа билэ иэнэ эн оруолуҥ серьезный, брутал. Буо-буо иннии курдук. Артыыс быһыытынан амбицияларыҥ били потолок диэбиккэ дылы да ханна тиийиэххэ баараа? Хо миэнэ эрэ буолбатах ээ. Уопсайынан туох баар бу саха артыыстара бааллар дьэ бары хэптэ. Именно тугу пробивайдыахпытын наада, именно московскай туохтара Россия, РФ иһин туохха маннык артыыстарын кытта маннык тандемнаһан ду хайаан ду режиссердарын кытта ду үлэлэһэн ду онно пробитие наада дии саныыбын. Уонна ол кэнниттэн хайдах эрэ тас дойдуга ду Голливуд да ну хайдах эрэ ну тас дойдуга Чем черт не шутит по. Ну да. А то шанс баар буолуон сөп буолла иһин би. Или пробуждение титанов было. Вася. Түүҥҥү оркестр. Главный туга тугаты дирижер. Алтаҥар. Алтаҥар. Билигин хатыры кэлиэхтэрэ уонна эттэ диэки Каскиен. Үтүө сырдана. Көр ууган ханның да? Ханан ааши. Şu баар дийдим. Хытан иһэммин арахсыбытым Мин хытан иһэммин олох. На полпути ваше арахсаал. Андрей көрөр дикки. Бу Андрей диэн оператор да? Оператор. Оператор постановщик. Уонна хоппут ким диэҥҥиний? Толик. Толик. Чаһыы курдук. Аа, чаһыы курдук. Мэхэмэ чаһыы курдук. Оны кэллэҕинэ сүрэҕэйдиибин Аа, билин Толик эрэ буолуо ини. Киһим киһим аттаҕын эрийэ бата. Оны оны эме дискет молодец дии Били туохта ыга сылдьар киһи да? Баҕа хараҥа бүгүн көрбөтөхпүт. Танк танка утурар буолуох туохтан диҥҥэ. Улахамсыйан турбата диэбит эбит. Конечно, түн келлэхпит. Мин уһуннарбата. Уһуннарбыттара туран көссүм этэ уоттара. Ох, бухатыр турда. Техническая часть мал-сал бөҕө. Вот күөс штатив. Кырдык хаамарыгар сөптөн. Ол хаста көстөх Мас масты бар. Туохпор бля хаамаргы сүбэ. Үсү. Туох туох булла ди. Пароли. Пароль. Рома оролголор уже бетеңнен ыраанды. Я Улам Гафир уолаттар. Аял уонна? Сеня. Сеня. Манна киһэ съемка болор дуу? Бу билигин где-то уонтан буолар уже. Ээ да? Икки час хаалбыт. Бартын турар. Ха, успели. Экстерьер буолан туһана. Пока кинилэргэ экстерьер дааны максимум пенка, флаг тутталлар. Ол кэннэ манна вот успейдаатар Успели барыта чэй буолар. Фильтр 1,4 теплый. Автонаврос. Он туоҕала балласт. Айнаан эрэбит. Айнаан эрэбит хомунуу. Ким диэн үрэҕэй бу? Эй, я не отправил, ага. Да, лакокрасочные работы, да. Араска бүттэ. Blackmagic 6K Pro. Это Blackmagic бары билэллэр. Кинокамера диэн буолар, холобура. Беззеркалка чисто цифровой. Бу Pro-та туохтаах встроенный ND фильтрдаах бэйэтэ. До 1.8. Ол хайабытым. Дьигинэ 6K-ны боростойлаары сылдьыбытым, ону Blackmagic өссө биир камера таһаарабыт диэбиттэригэр ындылаах буолар диэбиттэригэр ону кэтэһэммин ылбытым. Былырыын хайын ылбытым, онно онтон ылыта уже бу иккис проектор үлэлии сылдьар. Бу иннинэ хапсыһыыны бастакы блогун уһуллубут, бу тимир уһуллан эрэр уонна хапсыһыы иккис блогугар барыахтаах. Сыаната ол хаҕана 204 этэ, бу бэйэтэ туга эрэ, камерата эрэ, холобура да. Бу Тушката. барыта тушката, без объектива, без ничего. Бу клетката уже туспа ыллыбыта. То уопсай барыта объективтэрин кытта аахтахха 600-700 буолбута буолуо. Экрана бар. Анар. Экрана бу экрана поворотный, бу нововведениета мен 6K Pro-гара маннык туттар. Онно экрана туга яркаһа барсайтаар икки үстэ түгэл күстээх. То холобура күннээх күҥҥэ киһи маннык билик билик биликте инден куттаммахан көстөр. Механигын туһунан кэпсээр. Механигым бу тоҕору матаһым Виталина. Хас проекканый? За полтора года 9 проектов. О, тохсус проега. Иитэ элбэх проектаах. Механигынан үһүс да төрдүс да проегинде. Бэйгин үөрэтиэх киһи Бэйэбин бэйэбин үөрэтэр. Бэйэбин мөҕөхчэ. Маны сыһа хамсаннахпына. Универсальный. Универсальный. Биир проекка художник-постановщик, биир проекка костюмер, биир проекка механик, администратор, Фокус-пуллер. Бардын гынан Универсальный дьон киинэҕэ на вес золота, да? Оннук кудук, оннук кудук буолар, оннук. Талисмаммыт, мин талисманым диэххэ хаһап. Семен. Күҥҥэ көрдөрөр Эмэни. Сэмэни күҥҥэ көрдөрөр. Биир өтүнэн. Биир өтүнэн. Бу бу кэллэ. Семен. Эмэн. Бу буоллаҕына хайаабыппын. Короче, бу камера бар, ону маны ыларбар маҕаһыын подарок ыыппыта. Типа камераҕа маннык горячий башмакка хайыр. Хас сыллаата? Икки да үстэ сыллаата. Ол онтон быһадьар. Урукку камера эмиэ маннык турарын биһэр этэ. Уонна как оператор үллэспит командам бары билэллэр Семен. Штатив, штатив Захлер. Захлер туох качественный диэммин ылбытым, били люфтагин хоох, хода плавнай, онно буллаҕына туох жесткаҕа регулируйся гынар холобура. Чэпчээн иһэр бу манна туохтар бааллар. Ол диэтэхпинэ маннык эргийэ сылдьар буолар. Онтон үскэ турдахпына кытаатар уонна били следи гынарга арыйын да. Сыаната төһө эбитэ буоллар 200 бион Русская эбит, э? Это немецкое качество. Бэҥ да дьулаҥ Тапры. Тапры, Коля! Тапры! А? Аҥан кара. Таприко. Таприко. Хай дорогой кадай. А? Амада. Амада. Бар бо. Табарсын кытта маны göster. Пич. Кирим ден хава бе. Э, что ли? Это сидят. Надо, надо, быстрее нахер. Оттон уһуллуута үчүгэй. Киинэбит даҕаны үчүгэй, үчүгэй буолуоҕа. Билин хаамай уһуллуу диэн съемка кэнтэн аны дьэ монтааһаҕалана булла. Озвучкан, тугун, дьэ онно дьэ хаамай үлэтэ онно буолар. Бу инньэ маннык курдук уоҕа баар буолуохтаах өссө. Бу кэнтэн эмиэ ровно почти маннык курдук проекка барыахтаахпын. Эмиэ оннук аҕа уонна оҕо туга. Коля командата огонь, үчүгэй. Бары ким тугу оҥоруохтааҕын чокка оҥорон иһэллэр. Это профессиональный уже. Бары профессионально хамсанан хайаан. Ас-үөл, кухня өттүнэн эмиэ проживание уонна үлэ чааһыгар эмиэ олох. Все профессиональном уровне. Почти. Коля режиссер быһыытынан хайдах эбитий? Бу режиссер быһыытынан полный метрга бастакы опыта буолар. Онтон эти бастакы тугун бу киинини хаҕалыырыгар аһара элбэх туох оҥорон кэбиспит. Раскадровкатын тугун. Онно бастакы күннэргэ уже чувствуйдаан, билигин уже кэмигэр аадьуо колеяҕа кииринэр. Бастакы опытка бастакы опыкка син биир оннук буолар. Син биир барыта табыллан оннук табыллан испэт. Киинэ диэн алдьархайдаах ыарахан буол. Ыллыҥ даҕаны барытын оҥорон испэккин, хайаан испэккин. Кэнники дьэ сыыһаларгын көрөн, хайаан, опытыран үлэҥ чааһын хайдан иһэр. Бу маннык хара сырдаттан, эс хара сырдаттан сырда алтатта хэттаттан ииньэ кун. Штаны спускать, укол ставить будет. Дьэ, биһиги үлэбит саҕаланна. Биһи билигин мин бастакы кадрым буолар. Гырдык долгуйач. Сүһүөхтэтээч. Сүһүөхтэтээч. Лээнэрдэттэн бары образ Образпын көрдүү Образ көрдөөн ыарахан. Олус ыарахан. Ну, актер. О, бу киһиэхэ уже туох кэтэрдэ что ли? Ага, эйиэхэ эмиэ. Ага. Ой. Уже шаг назад, шаг налево, шаг направо. Тахвакы не көрдө Звук. Звук. Аны аны көрөстөр. Это бу кине уже хайын наде. Өйдүүн. Тугунан ин тас дойдунан ким это? Питер, Москва. Опыттаах булла буги. Индири. Иджен килран да чоны бе. Манна көрөөрүҥэр бу Петя албаһын. Ити хахалыы албас буолар. Звукач. Звукач. Бу двухсторонний. Динзе. Жесткий вот. А так маннык туох ханала. Именно. Де? Кини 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 кини. Специальный силикон ынырык хыналаах манна по свойствам маннык же клейкая лента курдук. А так бу хоппордар бары кыһын туттабыт. Двухсторонний. Пет-пленка. Пет-пленка. Сыһырырга. Саһырга. Клейкая лента. Хааны туубут. Эй, ты тух скошки. Кыргыттар диетаҕа дьыл хааһы сиэбэттэр. Доширак сайаллар. Тэйни илэһэҕин дьэ. Бу уже икки салбас барда. Биир атахха тэ. Киэҥ таҥастаах буоланнар көрсөлөрө аны иирэн бэһэн чоо көстүбэт. Хайдым. Еще да. Еще диэтилэр. Витрина. Тохти. Өссө видео дииллэр. Ракурсын бааран да. Билэр. Ханнык потолок көстөрүй диир. Тиэтэйбитка хоох этэмэбин. Э, тиэтэйбиккэ Лена ме баартар ба. Была десят оҕолорун курдук. Онно хайаллар, онто манна хайаллар. Онто онно хайаллар, манна хайаллар. Здоровье хайдагай? Дьукаа кэллиҥ да? Шаг назад, шаг назад. Биир кытыра. Мотор. Мышцы. Мотор идет. Камера. Есть. 73-1-1. Иди, мен тайна истәй. Иди сайна кэллэ Стоп. Ага, плюс-минус. Билигин буоллаҕына закрепим хап чут кыртык уларытыахха ити бүтэһик дьукка кэллин дии батта. Онно маннык били маннык гыммаккаҕын просто били маннык гынадын гына. Онно Дима били маннык гынат де здоровьетын. Онто сразу ыйытар. Наһаа маннык гына. Аа, Аа. Снято. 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 Хас дубль оҥордубутуй? Үс да. Тут. Роман Профи. Три дубля. Рома, бэйэҥ чэйгин дьэ дьаан дуу, бэйэҥ тиэрмэһиҥ дуу? Бэйэм тиэрмэһим. Киинэ тиэрмэһэ да олох? Вот бу бу бастакы бу маннык тиэрмэстэн хадьабын устан. Мээнэ бу бэлэхтээбиттэрэ покорителю любых вершин диэн. Мээнэ туруо да. Чэй оһуоха дьааччыгын киинэ? Урут чэй оһуо дьэрэтим. Чэй биэрэлэб. Даҕаһа бастакы съемочнай күнүм этэ. Оттон киинэбит уһуллан аҥаардаппыт бүтэн эрэр. Мин оруолум собутыльник диэн. Оттон ааппын Таприко диэтибит. Киһи аатынан диэбит курдук. Дойдулааҕыҥ да. Дойдулааҕым киһи аатынан диэн. Мин бу Коля тыаны көрбүтүм ыраатта. Били туохтары обзордары оҥорор этэ, киинэ обзордарын. Ону көрөн мин интэриэһиргээбитим. Онтон убаһа этэ бастакыта иккис чааһын көрөн бараммын бу киһи ну талантливый парень дии санаабытым. Үчүгэй баайдык оҥорор туохтарын араас обзордары да үчүгэйдэр этэ убаһата даҕаны нормально только кыратык наһаа лексика өттүгэр туохтардаах этим. Бэйэтин обзордаабытым кыратык тиийдэ. Бу туохха киинэтин хайдах оҥорорун интэриэһиргээммин сөбүлэспитим. Что-то новое баҕар тугу эрэ. Кини киинэлэринэ интэриэһиргиир. Уонна ол дьон ханнык эрэ атын маастардар туохтарын ылан бу саха киинэтигэр баҕар хаҥа тугу эрэ сүүрээн диэххэ сөп комедия хаҥа тугу эрэ тугу эрэ киллэриэ диэммин бу сөбүлэһээччим. Баһайын кэпсэппитэ. Баһайын кэпсэппитэ, WhatsApp ыыппыт этэ. Оруол баар сөбүлэһэҕин дуо диэбитэ. Сөбүлэһэбин, с радостью диэбитим. Сөбүлэһэбин. Онтон ханнык оруолун, туох оруолун иһин ыйыппатаҕым даҕаны. Сөбүлэһэбин диэбитим. Баабын диэтим. Баарбын диэбитим. Сөп диэбитэ. Хаһан устаргын, главное, хаһан устаргын билиэхпитин наада диэбитим. Графикпытын хайдах сөп түбэһиннэрэ курдук гына диэбитим. Бу кэннэ туох проекторга өссө уһуллаһа дьаҕаны быһайын? Артыыс быһыытынан элбэх киинэҕэ тардыллаһа дьаҕан да? Ай хуох олох. Ыҥырбаттара. Ыҥырыҥ диэн дии. Мэн мэн ыҥырбаттара. Ол иһин пока проект хуох. Ты блин театрбыт сезоннар этин театрбытыр үлээтэ сентябрь төрдүһүттэн. Бу иннинэ былырыын бэйэм режиссерду ыртаамне. Зина Леха диэн кино. Билигин бу артыыс быһыытынан сылдьар атын режиссерга интэриэһинэй. Миэхэ бэйэбэр бу актерскай туохха гинне курдук үлэбэр артыыс үлэтигэр хаҥаны тугу атыны оонньуур интэриэһинэй баал хаҥатта хаҥа тугу эрэ атын оруолу обраһын оҥоро сатааһын диэн курдук. Быһахтара да дьиэни? Чуть да Кадр жестко. Марина, почти готовы. Во-во-во. Да-да-да. Дьукаа кэллиҥ да? Начали. Да прикол! Здоровья дай! Четыре, красавчики! Ну, может, 20-й даже, да? Ну, было. Давай 20-й. Почти ВХС диye курдук да? Пленка курдук. Сүрбэлэх ширик кэллэ 3-5. Андрей Ашналом отырыр. Эти маннык Үөрдэх. У нас же не будет. Не 28. Это монтажка того лота, склейка надо. Сейчас у тебя лучики пойдут. Не пойдут, мы же не против солнца. Хотя вон без А, маннык стороны. без проместа. Хайдах хаалан эрэр. Все я. Тенге. Пока свидание было. С запасом бүгүн эрдэ халаатыбыт. Антах балыыһаҕа сложный халастана болар. Ол иһин бүгүн эрдэ туран халаатыбыт. Так, да? Эти этикеткатын хайыбыты? Этикеткатын наоборот, анара диэки. Барда барда. Самый Билэр да. Интэҕэйиллим Кырдык хаахтааҕы ыллым бу Бу естественный грим диэн. Ху, кыдьа хаахтаах А, нормально. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Да. Да. Ау. Кадру. Тугун горизонт Индия образен хакка. Да. Хараҕын уутун таһаарара диэбитин. Тутара блин. Хаҥас сыа төптө оморорун. Сыатын хараҕын. Тутара блин. Мотор. Камера. Есть. 73-3-2. Начали. Раз, два, три. Бу илиини хаһан думнум. Хаска түһэҕит илиибин кытта киинэ Илиин внутренний монолога хадда это. Бастан колаха илиитэ Отоһотур кулгааҕа. Тимир диэн киинэни көрдүм, аны ти биир момеҥҥа биир илии көстүбүт. Ардах көшүй. Олох Станиславскай эппитин курдук верю. Дьиҥнээх илии этэ ити. Илиилэр илиилэр. Илиилэр илиилэр этэ. Эталон. Эталон. Бу илиим эрэ. Бу мен буолбатах бу илиим. Физкульт. Физкульт минутка. Асырдаҥ эрэкке. Ото уопсайынан бу тимир киинэҕэ съемочный группа эҥин барыта эдэр. Ол иһин буллаҕына хараазы режиссер этте даҕаны бары хараазы кинини истэннэр хараазы үүрэллэр. Үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьаллар. Биһи кэлбиппит хаас күнү буолла, иккис хонуга буолла. Онно кэлэн баран киһиэхэ уйутук кэйиппит, иккиэн тэҥҥэ кэйиппит да. Ити так процесс олох үчүгэйдик бара турар. Тимир киинэҕэ уһулларга Эйигин туох мотивациялаата диэххэ? Это мотивация диэн мотивация буолбатаҕа буолуо, чисто поддержка диэн. Тоҕо диэтэххэ табаарыһым Николай аты көрдөспүтэ. Вайба мининэ. Кими көрөҕүнүй? Жанна. Жан. Жанна интервью берехта. Один сунучер. Коля эппитэ. Мин эйигин биир оруолга көрөбүн диэбитэ. Ол оннуттан табаарыспын поддержкалаан биир киинэҕэ уһуллубатах тараатта бүтэһик уһуллуум чээки диэн киинэ этэ ол кэнниттэн аҕынды уһуллан эрэбин дьэ. Ото бэлэмнээбит эбиппатта оруол. Онну курдук. Олох бэлэмнээбит. Ол аны туран ол оруолум олох аҥарбат. Наар сүүрэн атаххар киһи аҕалыы сылдьар. Атын кыратык спойлердаан аһаттахха туохпун. Дьэ критичный спойлер буотаҕани. Просто, просто этэбин. Дядя милиция. Дядя милициябин. Бу билигин буллаҕына миэхэ чэпчэки. Тоҕо диэтэххэ хаҥарбаппын. Хэп. Анда холобура хаҥарар буоллаххына ол бастаан улахан киинэҕэ уһулларбар хаамый ыарахана озвучката диэн этэ. Уопсайынан примерно сценарий ааҕабын. Ону бэйэбэр основной тугун өйдөөн бараммын ону тиэрдэ сатыыбын. Ону буллаҕына сыыс тылларым ынырык элбэхтэр этэ. Ону озвучка тиийдим этэ. Моисей Кобяков диэн ырыһыт баар дии. Киниэхэ тиийдим. Олох жестко таратория гынабын. Тык-тык-тык-тык-тык хаҥанталыыбын, хаҥанталыыбын. Онтукайбын буллаҕына озвучкалыырбар ыарахан этэ. Холобура, хаамыы ыарахан оннугар сүбүтүм киинэҕэ. Хотя бу киинэҕэ буллаҕына чэпчэки. Условия буллаҕына үчүгэй баҕайы. Интернакка кэлэммит хоноотобут. Үчүгэй актерский состав туһунан сатабыт, үлэһиттэр туһунан, кыргыттар туһунан диэби курдук. Аны үчүгэй. Ас үөрэтти үчүгэй. Мартын Коля уол Мартын бэйэтэ продюсердыы сылдьара сөбүйтин. Мартын булан талан уол оҕото. Дьиҥэтэ олох бюджета олох кыра буллаҕа дии. Чисто на энтузиазме киинэ буола турар. Онон буллаҕына бу киинэ таххарыгар дьон сэргэ өйүө диэммин, Коляны өйүө диэммин олох бигэ эрэллээхпин. Балары кытта КВН-га даҕаны элбэхтик көрсө сылдьыбытым. Жаннаны, Романы кытта холобура Георгийы кытта аҕынды билистим холобура. Бу наар атын киинэлэргэ көрө дьэ кутаҕа наар туох оруолларын дьааччыбыта. На куһаҕан дьоннору ыйынан дьааччы билин холобура булла манна амплуата атын соҕус. Оҕо дьон көрбүт киинэлэргинэн уже көрө үөрэнэ албыккын строгой баки быһалааҕы курдук деген оннук буолбатах. Кэпсэтэрэ кэпсэтэрэ олох атын булла. Базабытыгар хатыы баран эрэбит. Массыынабыт солото сылдьар. Уонча мүнүүтэннэн хааман тиийэбит интернакка диэри. Production Team Острог футболка оҥорбут. Диэн кэргиэри маннык үчүгэй футболка оҥорбут. Тимир Дизайн Films. Сиинэ И.П. Семенова З. Зинаида Захаровна да? Маҕаһыын көрдүү сылдьабыт. Буллубут. Ким диэтэ? Паприка, паприка. Ким диэтэ? Тапри. Тапри! Тапри! Истиэт. О, арбуз лабыт төчө. Бу Елена Петровна Тимофеева диэн биһиги киинэбитигэр маны Колоҕоҥҥо бэйэтэ үчүгэй музей оҥорбут эбит. Ол музейга мал-сал бөҕөтө оннук элбэх баар. Ону киинэбитигэр 100% тутуннубут. Оннук туһалаатаабах. Махтал эдьигэ. Баһы баларын аһыыга эмиэ кэлэҥҥит маннык хайаабыккытыгар үчүгэй баҕайы. Нэһилиэнньэ тилиннэ. Спасибо. Олоҕон нэһилиэгэ 566 киһилээх. Бу былааҕа. Бу кини киэн туттар дьоно-сэргэтэ. Ким эмит билэргит буолаарай? Бу Семен Григорьевич диэн бүтэһик олоҥхоһут диэн тоҕуон сылларга уох буолбут. Мин хаамай билэр киһим отубу. Раиса Захарова. Народная артистка Россия. Уонна кырдьаҕас күтүөтүм Лукин Егор Николаевич олох онтон сылдьар. Кини күн сириттэн суох буолбута үс-түөрт сыл буолла. Илбэҥэҕэ кини кулууп дириэктэринэн игин үлэлээбитэ. Үҥкүүһүт этэ. Баҕар олоҕун олохтоохтор көрө буоллаххытына билиэхкит. Баһылыбын диэн кэлбитим муостам адьанан турар Оо, олору муоста бар. Тергие бараппыт төптөрү. Төптөрү, төптөрү. Кимнээр болоттара быһылаҕа. Аас болоттаабыттар има, петен балаас иинэтир. Оҕолор. Оттур оттур оттур. Типа дневной свет оҥорбуттар да? А? Билин тугунабытый? Балыга. Жанна энергетик сая-сая краскаланыы да? Владик, эти барыта эн. Ханнык Владик? Э, мен киһи. Э. Энергетик диэн миэхэ Это мен настроение хайда. Чөйдө. Бүгүн билигин уһуллаан да. Получается, Жанна, Вася, он отец. Мандарин тиийиттэ. Никини нарка хиилээх. А? Эвен аҕаллыҥ да? Мин аҕаллым. Е, вообще съемка бүтүгэр диэри илдьи. Выходной день. А, маны типа күнүс буолбут да. Күн уоту көрөр диэн дии. Ту көрөт. Референсы. Ты референс те. Кадры, на которые ориентируемся и вдохновляемся. Оны ханнык кинеттен темалатыт? Кролик Джорджо. Фотограф ең бар еппетте. А? Фотограф ты видеограф ты? Конкурент. Э? Э, бэк оморох жанды. Бэкстейдж. Нөһүн өргө болохтун тиасырданнан күндү Макс көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ биһиги блокпутун салгыыбыт. Бардыбыт эрэ. Айка. Көрдүөр устун барабыт. Молена ян кыз костюмерша. Уже баран күтүсүт. Андрей диэн. Уже баран. Дедere таҥаччы. Оператор манна бу билигин балыһа сыаната буолар. Уолбут балыһа сытар буолар. Ол онно кэлэммит хас биирдии артист кэлэн уолу көрсүөхтээх. Ол туһунан сыана диэн устабыт. Ону хайдахна Максим бэ? Төһө түтүйэн турдун? Үчү? Нормально дьон. Би күҥҥэ кэлбит киһи вообще туохха да жалуйся гыммаппын. Быһыдьалар дии. Аппарат жесткий да? Быһыдьалар дии, аппараттар. Жесткий. Виталина аппарат этилэр дии. Аппарат на аппарате. Онно ботурдар баалар эппэтэ. Ботурдар. Улаата кинэ? Хаби уллабыт, ото билин уллабыт би. Угун бүттүрэ. Ол угун бүппүтэ. Мин мин хоторо угун бүтэллэр. Хатыр бардан аччаан аччаан иһэрдэ. Миннар потихоньку Андрей келле. Засыланылар да. Ама хайаан дии. Мин Тамара диэммин, бу Тимир диэн проекка художник постановщигынан үлэлиибин. Реквизиторбын, онно гримербын. Кыратык универсал иин буланларын дии. Универсалбын. У хата миэхэ биир эрэ оруоллаах. Киһи хабаҕарыах курдук кутаан. Оройон күлэбит. Тыаҕа Ачыккыта лакосты. Коста. Лакоста. Дing, ding, ding. А? Мен иккис күммүн икки күн уһулуннум. Уонна уһулларым тухары интэриэһинэй баҕайы. Тоҕо эрэ миэхэ хаҥа хаҥа образ. Маннык оруолу хаһан даҕаны оонньооботоҕум. Ол гынан баран оонньообутум. Дьулуурга Валентин Макаровка инспектор работника попечительства оонньообутум. Ол но атын характер оонньообутум. Бу ырыыга эмиэ туох атын соҕус. Эдэр оҕолор наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Наһаа ону үөрэ көрдүм. Барыта туох курдук чики-пики. Ким тугу үлэлиирин билэр, ону аҕыйах даҕаны бириэмэ кэтэһиннэрбэттэр, эндэппэккэ айахтанан баран турбаттар. Хамнанан иһэллэр, локацияҕа көһөөһүн буолла даҕаны түргэн тарҕан баайытык хэкэйдэрин хомуна охсоллор, уоту туруора охсоллор. Мин ону көрөммүн наһаа сэргии көрдүм, үөрэ аһаны көрдүм. Чаһыылар эбит, аха. Онно били киһим бир биһэ түспэт идэхпит туох хин уон хыл ыныраа түгэр уже киинэҕэ уһуллан хаҕалаатахпыт дии. Онно хин киһи кырата хайыыр эбит, түспэтийэр эбит. Онтон эдэр оҕолор харахтара умайа сылдьар, энтузиазм бөҕө, амбиция бөҕө, ону көрөргө наһаа үчүгэй. Өссө даҕаны кэскиллээх хайда туруоҕу отой бииһигэ тэпсэйниэ суоҕа диэн эрэнэбин. Аха киинэтэ туох сүрүн проблемалааҕый? Хаччы! Хаччы! Үчүгэй качественнай киинэлэр уһуллуохтарын хаччы. Онно тус бэйэм субъективнай санаабын биир эттэхпинэ табыллара буолуо. Туох үчүгэй суруйааччылар суохтар. Мин трубкаттан этэр этим. Театрга даҕаны тоҕо бу современнай драматургия оһоҕуй диэн суруйааччылар суохтар. Баҕар билини үргэниэхтэрэ буолуо гынан баран син биир туох тыл ууһа тыл ууһа наада. Диалогтар тиийбэттэр. Ол уруккаттан баар этэ. Холобурун Голливуду кытта тэҥнээн көрдөххө уопсайынан син Элбэх баҕайы киинэни көрөбүн, киноманкабын, биһиэхэ үчүгэй баҕайы диалогтар тиийбэттэр. Булгуччу олорор маннык атах тэпсэн олорон кэпсэтээһин диэн буолбатах. Киһи олох биһи олохпутугар итиһинэ баҕайытык кэпсэтэбит буоллаҕа дии. Онтон киинэҕэ хайдах эрэ атын баҕайы буолан хаалар. Постановочнай диэххэ да? Не то что постановочнай, тыл тиийбэт, тыл тиийбэт. Син бир онно туох сценарий суруйарга тылы кытта үлэлиир буоллаҕыҥ дьэ онно эмиэ туспа талаан наада. Баалар бааллар буолуохтаах. Үчүгэй баайытык устаан ураннаан. Это устаан ураннаан эрэ буолбатар интэриэһинэй диалогтары толкуйдуур, драматургически толкуйдуур дьоннор бааллара буолуо олор хайдах эрэ арыллыахтарын наһаа баҕарабын. Оччоҕуна сценарий баар буолуо этэ, завершенный история баар буолуо этэ, кульминациялаах, развязкалаах по всем канонам драматургии. Оттон ким Коля, Коляҕа туох эрэ баар, баар быһыылаах диэн Анатолий буолан гына олоробун. Коляҕа уһулларга хайдах оруммуккунуй? Кини эрдэ игин кинэбэр уһулун диэн оруол бэлэмнээбитэгин дуу, хайдах дуу? Билбэтим, онтон бу кэпсэтэн көрдөххө туох Дьикти сааһа көрөн наһаа сөбүлээбит үһү. Урут онно мин оруолбун көрөн эмиэ сөбүлээбит аҕай үһү. Онно хаһан этэ икки сыл ыраат түгэртэ дуу, сыл ыраат түгэр дуу, икки сыл ыраат түгэр быһыылаах этэ. Туохха театрга, спектакльга кэлбит этэ, онно кэлэн баран мин оонньуургун наһаа сөбүлүүбүн диэбитэ. Онно ол иһин ыҥырда быһыылаах. Онтон мин бэйэм тус бэйэм Туох обзордарын көрөр этим. Уолум губа не дура. Үчүгэй баайдык обзордуур этэ. По полочкам. Мээнэ критикэ ради критики буолбатах. Конструктивная, аргументированная үчүгэй баҕайы обзордары таһаарар этэ. Били мин мээнэ аахпар куһаҕан. Оттон ити санаатым эрэ буолбатах, били критикуя предлагает. Маннык гыныахха сөп этэ, уоту маннык туруоруохха сөп этэ, картинканы маннык гыныахха сөп этэ. Онтон туохха сюжетка маннык гыммыт эбит олорон манна өссө үчүгэй буолуо этэ диэн инник предлагайдыырын көрөммүн, истэммин мин ээ бу уол төбөлөөх уол эбит дии санаабытым. Онтон убаһа этин өр баҕайы көрбөккө сылдьыбытым мин. Туохха биһин табаарыстары мин көрөөр, көрөөр ийэм диэн сүбэлиир аҕай этилэр. Онтон убаһа иккис чаһа таххыбытыгар дьэ көрбүтүм. Араас кырдьык мнение бар. Полярнай оҕустар. Үксүн эр дьоннор наһаа сөбүлээбиттэр этэ. Онтон туох моралист соҕус дьоно, конечно, сөбүлээбэтэх этилэр. Оттон мин бэйэм киинэ араас буолуохтаах. Олоххо араас буолар дии. Оннук курдук эмиэ киинэ араас буолуон наада. Ол булгуччу оннук эрэ киинэ баар буолуохтаах диэн буолбатах. Биир кэм биир сиргэ тэпсэҥниир диэн хайдыы буолбатах. Син биир туох ханнык үчүгэй киинэ хааларын бириэмэ бэйэтэ сыымайдыыр, бэйэтэ сиидэлиир. Араас киинэ барыта баар буолуохтаах дии саныыбын. Онно кими даҕаны хааччахтаан, ол да баһа көрөн хааччахтыылларын маатырылыахтааххын дииллэр даҕаны, оттон бэйэлэрэ же уонна олоххо хэттэтээһи түһэриэхтэрэ холобурун. Десор турар айпата дьиҥнээх. Дьиҥнээх десор. Дьиҥнээх Андрей. Вот күөс. Вот күөс. Альгиска минньигэс аҕаллылар. Уа, махтал. Камера. Сцена 80. Есть камера. Сцена 87, 1-1. Начали. Оо, үрдүк айыыларбыт көмөлөһүн дуу уолбутугар үөр-үөрү ыалласпатын киэр гынын, киэр буолун. Ой, куар было. Саха театрын группатыгар селфи толоробун. Еще да? Еще иди. Микрофон Это биллэр буллайт. Айын кытта кассета хаалан яанабай. Можно, да? Мотор идет, всем тишина. Камера. Есть. 87-2-1. Садись. Начали. Стоп. Снято. Кадра. Один дубль. Короче. Поговорим завтра. Герге. Киниэхэ мэлигинде. Көр. Герге. Здесь күлдүм дело. Это банановая рыба. Аниме. А? А. Бу ыаллар эмиэ киһинэр. Куһарбыт буола. Үчүгэй арахсыы буолара буолуо. Хакадан. Хакадатын буол. Бу состояние турар, короче, биди бу объектива аҥардас сүүстүү тыһыынча маннык алта объектив бар. Бу Бу отдельно бу киинэ съемкатыгар 50 тысяч. Состояние. Да. Екатерина Дьөһүлбэбиэс сылга туох манчааран дьыларын тааттаа мантан хагалаарый мантан. Мантан? Открытие. Чөркөөххө да? Чөркөөх онтон ытык күөлгэ да? Собутыльник. Барыта маннык бэйэн көрөн тылгынан хайаан уларытан биэрэҕин. Импровизация дэнэр дуу или Импровизация. Уруулга киирээһин диэн дуу? Импровизация даҕаны уруулга да киирэҕин барытын биирдэ эмискэччи бароҕун. Бу хаһан али? Бу былырыын. Былырыын баччаларга да? Аха. Трупа устаһа Уолзин ди. Уолзин. Уолзин зин. Зин зин зин. Бу хаха утта. Ата билигин бэрэски. Бэрэски. Уһулуман. Грязный делай. Хамай деревенский вайп була. Билигин уолаттар түптем оталлар. Экшен оҥороллор. Ну, экшен оҥорор. Дым машина буолай. Маны билигин сцена побега уһулуохтаахтар. Өттөр бу устуо бэлэмнээтилэр уу аһылык Хайбыты билигин Мы долго будем, да? Блин, не ты да? Долго будем додир. Хас час буолуой? Час? Час точно. Минимум э ма Короче, час явно буолабыт. Билин булана оҕону эккирэтии, онно слоумо, онно прямо кадрга онно күлүөхтээхтэр. Дьэ, слоумо хас кадр в секунду? Это сүүсүрбэтин баһарыныбыт, онтон на посте олортохторун хөп. Ну, сүүсүрбэ бастара болу. Дүйүн буллаҕына чисто эрэйдэрэ, эмоциялара булун надо. 120 на 4К. 120 на 2,8К, RAW. Э, чё кино на 2К барар да? Кинотеатрдар Россия үрдүнэн 4К кинотеатр диэн хоқ, проектордар барыта 2К-лар. Даже IMAX 2К. Поэтому смысла в 4К нет. Оннук. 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 Хүрден тақабын да. Slow motionлык да. Да. Бум, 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 аннык. Готовились. Начали. Смотрим. 85 Снято? да? 58 это. Выходного объективе. 28 Тарҕаһан. Уһулунна. Вася киинэҕэ туох оруолу сүгэҕин, туох дуоһунастааххын кэпсээр. Художник, режиссерка көмөлөһөөччү. Быраатыҥ бу режиссер, режиссер буолуо диэн потенциалын хаһан билбиккиний? Да киинэ устан хаалыа диэн. Бастакы же видеолартан хаалан уже туора баара көстөрө да. Кыракый роликтар, там вайны диэн курдуктар музыканы талара, там композицияны хайдах туруорара барыта четкай. Уонна хараҕар уоттаабыт. Туох диэн эттэххэ да, көрөөччүлэр билбэттэрэ буолуо. Вдохновители эн буолаҕын бу. Киинэҕэ эн угуйдааҥ диэ. Эн ужас баһар сааматта. Оттон буолуон угуйбут буолуон сөп. Оннук быраат убайыттан. Бу көрүҥ Василий Кэрээкин. Коля бииргэ төрөөбүт улахан убайа, эй, иккис орто орто убай дии. Орто. Онтон ити улахан Байбал да? О, Эдик. Э, Эдик. Внебрачный, да? Кэггэни болот. Мин Виталина диэммин, Хүрбэ биир хастаахпын, колледж культура үөрэҕин бүтэрбитим ааспыт сылга. Киинэҕэ мин төрдүс курска үөрэнэ сылдьаммын үлэлии киирбитим. Бастакы проектым ким Дмитрий Давыдовы кытта эдэр сааска үлэлээбитим, администратор буолбутум. Онтон хаалаан уже бу тохсус проектым с прошлого года, января месяца. Кыһын онтон туох ханаа хуох этэ атын сиргэ хонура халаас соҕус но хаха сиригэр майгынныыр эбэтэр нууччалыы продакшеҥҥа да баран үлэлиэххэ баҕара ханаа хуохта Ааспыт сылга оннук токуйга киирбэтэҕим. Но быйыл ну, до прошлого до прошлого года, как сказать, меня все устраивало пока что. Но сейчас я уже думаю, что нужно переехать, возможно. Ну, хотя бы на зимний период. Так, сам сильно люблю. Да, кино — это единственная профессия, в которой мне очень нравится. Я и пыталась работать, и в общепите работала, и СММ-менеджером работала. Сидячая работа не мое. Хаха киинэтэ билигин өссө хайдарыгар эн туох тиийбэт дии саныгыный? Сейчас не хватает, как сказать, людей не хватает, профессионалов не хватает. Людей, как всегда, денег не хватает. А так идей творческих очень много, производств очень много, проектов очень много тоже. Ну, и техники не хватает. Техники, и денег, и людей не хватает. С Колей очень прикольно работать. Мы с ним познакомились на моем первом проекте. У него, это был его первый проект «Адресас» Дмитрия Давыдова. Он был этим осветителем, по-моему. Я была администратором. И мы подружились, и на втором проекте мы встретились с ним на песне «Лето». И там уже Коля начинал собирать свою команду по чуть-чуть. А, тогда мы договорились, то, что я стану администратором, возможно. Тогда он меня знал только как администратора. Вот, время прошло, и на его проекте я стала механиком по камере. Все. Коля очень прикольный режиссер, очень классный, очень классные идеи у него. Воплощает свои идеи из простого что-то. Очень, прост, очень простая техника, по идее. И актеры у нас дети, это очень сложно работать с детьми, и у Коли это прекрасно получается. Готовились. На старт. Внимание. Марш! Это же мода. Моданы көрдөрөр тренди ону баара Вита Виталина диктуйдүрүбүт. Конечно. Это же Гуччи. Гуччи. Аладжи продакшн. Кенере көрө. Манны ракурс. Заебись ракурс вот вообще. Дивана манны устамехала. Школа директора. Сүүрэбит да билин. Сүүрэ. Аҕалыы-аҕалыы сүүрэбит билин. Оту түптүн уматтылар. Өтө чүгэйин. Өтө чүгэйин. Бомба. Бу спецэффект. Хэмишуп. Умай батах тиһини. Билин уматыйам. Кырдьаҕас бара буллаам дьэ. Туохта түгэни кэтэһэҕин да? Билин эрдэ. Эрдэ майан бүтээх диэ билин. Түптэн тарҕатаар бүтүттэр маары хаамаллар. Ойууру түптэлииллэр. Беглец. Э, чё, ыллын дии? Не, а? Я. Ты был. Кадр. Аха. Камера диэки взглядкын быраагын нума. Начали! О, ну О. Тигр бетте. Вообще, мой братан тигр. Тулсын. Снято. Да, жестко брутальный дым кэнниттэн таххый, Дима. Эй, утаккый Хааман, хааман таххый, матрица иньяхпы. Атын камера битте. Туспа иде, туспа эбээһинэс. Батын сиинэ суруйуу ханан. Ручка есть, да? Айдазын да. Начали. Тиһэ аллада. Тиһэ алларада. Кыраути. Кальяға кире алдың да. Ити тоққа аллара тие хиггер точкаҕын булаамы сара? Хаамын амыһаҕын. Начали. Тура хастаах тыынын кытары биэрем. Серый жестко. Можете. Давай еще раз. Взгляда чокка же. Чокка. Заебись. Во! Ой, сирен. Чаҕыл да. Чаҕыл. Чаҕылка. Сирим едем. Аллара түһэмэн үөһэ таххарбыта. Hey, Jati. Тунчуй. Ты в курсе, что это 300 тысяч стоит? Ах. Вот это 200, а это под сотку, короче. О. Так что осторожно. А ты Миха халара истеги. Ты меня снимаешь? Нет. Чуть раньше надо. Может, ему в рот что-то дать? Чуть раньше надо. Коля! Стоп! Фокус. Фокус пора. Еще раз. Еще раз. Я покажу, да, надо. Bunlara tihalara. Bırakalım bir barda. Давай, блин, доктор. У тебя есть только одна попытка была. Ким ким? Вася, Жанна. Таюты. Вперед. Плюс-минус. Она Деликс Макс буолалында. А. Здравствуйте. Да. Билер бар. Бу бу Илайу. Бу барда бар. Бута. Мин улма. Жанна, здравствуйте. Здравствуйте. Biz жүрэбит. Сүүрэн бу. Мигин режиссерын карат, мәлі мәлі Сөп. А, бүтүн баал туга. Мен бармын манна. Валя хай икки камера. Дида. Искед. Знаком. Камера козерогын караган. Козерог. Козерог ден кана. Или кепе кудуктак маган үдер караган. А, маған Магана. Магы көрөп битти. Ага. Примерно хада ширин было да. Ындыр стремительно бу. Ага. Примерно ажы. Давай, ага. Давай, давай. Бу, бу опасный. Стоп. Когда ты такал? Стоп. Сначала это было. Стоп. Хайвара. Так, мені. Не надо. Я жду, когда все остальные придут. Есть. Убери! Начали! Стоп! Чайка да? Чуть-чуть будете, Вася. Да. Камера! Есть. Убери! Начали! Ата бэргэһэтэ хух просто хүрэҕин да. Түһэр баккара. Аха түһэр баккара аха. Аха. Сирегин оҥостоор еще байтык. Есть. Камера! Начали! Начали! Сүрү сүрү. Яхан түсті була. Бар 200 грамм түстэ. Этин оҥоро жүрөбүт. Зита. Аппарат. Аса аса тугада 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 тугада. Пау! Эрен чалбахта! Аса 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 аса. Кинеҕэ уллох сору. Меня не будет, но я буду. Хотом отон барды. Уолга штатива төннөн кэлэ турар. Туттарастылар. Ким билбэт буолана НВК-ҕа өр сылларга Вася үлэһи дьуутуҥ дии операторынан. Хас үлэлээбиккин? Хэтти дуас. Тэби ханна бисиппити? Онно биссе. Василын элбэх съемкаҕа дьыппыт. Мари. Ханна? Үлэлииттэ. Тода. Ваши диалог такой. А, хада, это хайда то. Тосталдың де. А, диалог. А. Вася тугун тулуйбата. Наказ улуйбат. Рекордер Zoom F8 петлячкалар тохтар Sennheiser сотый G3 G3-дер. Онда бұл көмөҕө Rode Wireless Go 2 дьэр. Пушка Sennheiser AKH 416. Онно оттон бүттэ быһылаах бутта. Петличный микрофоннар бэйэлэр Санкеннар. Онно Sennheiser ME2-лар. Бу орто сегмент. Холобур Питердер, Москвалар туохта уровеннары тэҥнэһэр буолахха буолалар. F8 рекордер сериальный диэхэ Ренталлар туох баар сериалларга барыларыгар бу рекордер тутталлар. Топовай бум бэйэтэ Sennheiser 416. Удочка үчүгэй эмбиент. Сыаналаах удочка карбон. Зум бу жерде. Бу дьараха. Аппарат эбит, Ага. Аҕыс каналлаах. Быстро! По факту аҕыс канал там компьютерге уон канал буолаалар. Онто бини киинэҕэ төһөнү туттаҕа уону да? Билигин киинэҕэ максимум хаһы туттуппун. Максимум алтаны ду хэттени туттубутум бу киинэҕэ. Есть! Ага. Идет, идет. Камера! Убирайся! Убирайся! Начали! Төһөр дьарыктанаҕын звукач буолбутун? Оо, уопсайынан звук өттүтүгэр охтубутум хас сэттис класстан да, ахсыс класстан да. А так бу киинэҕэ именно звугунан сылдьыбытым 15 сыллаахтан. Наар киинэ эрэ киинэ эрэ. 16 17 сылга диэри туох прокатнайынан индьаргыра сылдьыбытым. Концерт, оннук маннык студия эмиэ олоро сылдьыбытым. Бу аппаратура билигин дьаһдьар аппаратура ханта төһөнү суугумата? Оо, ким билэр. Примерно? Бес сүүс курдук. Бес сүүс бу жаанда. Бес сүүс тыһыынча. Аха. Оҕон. Восемь, да? Бу восьмой. Тебя это хас буолуо? Хына үрдүүлүгүнэ тоҕуон этэ. Бу билигин сүүстэн таххыбыт микрофона бэйэтэ бу Цепелина с меховушкой с пистолгрипом отут хас 35 иин курдук быһыылааччы. Тобонна карбон тугун? Бу кини ыраатта өссө. Икки иин сыллаата тоҕуһун тыһыынча этэ бу. Аҥардас удочкатар. Уонна кабеллэриҥ ба. Кабеллэр уонна бу Урут 30 тыһыынча. Петлялар. Хаҥардыы тахабытыгар ылбытым 34 тыһыынча этэ. Хаамай дешманскай бу комплекка хабыһыч. Көмөлөһөөччү. Тогда просто показываю, да? А. Просто көрдөрөн бэһэр Көрдөрөн баран лаа. Мотор, камера, есть. Кир. Кир түгэнек. Сүр. А, Росомаха боларык. Мстительлерге Росомаха хуата. Маннык да. Уонна Вася ким? Рома, знаем бил. Вот так, да? Без этого, да? Давай вот так. Чоккай де, чоккай. Репетиция, ажо. Хүрбэккэ Сара барда. Вот. Жанна, Жанна, хастан бер. Жанна сыа киирдин. Эсэ бидда. Барда, ажо. Жанна, хайдах кииреген бил. Да, да, да. И прямо. Бары тэбис тэҥ киириэххитин наада олох. Устан көрөбүт да. Чэ, устан көрүөххэ. Маны тураан эрэ хадары ааҕалларын гына. Стоп! Да. Мы жестко Барда! Жестко мстители конкретно. Бу аргыс аргиллер, бу онтон бу барар. Бу барар, аха. Иһэллэр эдэ. Айка! Тын тын тырын. Рома огонь был Рома. Рома бомба! Я Рома такой түрін көрәрінер. Бо, жестко контроль дақтыраймын. Кирен эбит. Экшн, экшн. Делина хрупкайын көрүмэн. Бу. Хас эрэ миллионы тута сылдьар. Как көрөтө кадр буолла. А, жестко иди. Вообще. Эпик. Эпик. Иник шей буолла хана Чөк. Сир бу батахпыт марын көрдөппүт. Канас табыты диэбит курдук онтон ити алгиһи токуйдуу дьон ровно тахан кэлбитэ. А, ровно артыга чөй байди. Ровно кине баталыр. Ровно тахан кэллэ, короче. Ровно возвышение диэбит курдук. Ровно таҕыста. Бити туохта? Табыллан истээнэ барыта табыллар диэбит. Онно курдук, аха. Алгис тимир бэйэтэ иһиттэрин таһаарды ити холга. Иник состав сүүрэлик бу маннык хака киинэтигэр. Быһылаах. Хох быһылаах. Но кшей музыка туруха. Композитордар билэр гын. Озону диэн эмиэ туспа Озон диэн. Вайберис. Во во во, Целый база вот то. Тудурум аяалыбаттыкта. Толуйан маппыттар диэн боппат жок диэн батта главное. Аны туох таккыбыт те? Били, KFC рекламата хоқ кылалла е Макдональдс. А, бүтэн қалла де. Бақшатын KTV. Еда вкусная точка. Дальний Восток барда еда и точка болду. Аны Starbucks'ы Тимати Лаатыластырытта. Ребрендингнere Starbucks. Гериннях мена. Оны тұр үлі литр болалар да? Оттан bir onu min. Башы хо. Башы баба путиллер. Хачыва предлагайдатлар дана баба путиллер. Көрүнө, шу уоттар. Түүн үөһүгэр уот турарын баха гына чыкылаах массыына ремоннулду. Буну хаалдьанан Алик барбата. Алик Хунтаарга гыта бырахтааманы вайбаға кэтэспит дьоннор Көрөр буоллаххытына өйдүүргүтүгэр ыҥырабыт. Буолар диye. Буолар буруйдааххыт тиийгинде. Манна ыраах баһырга сылдьыбыт массыына кэлэрэ барара ыарахан. Бу массыына бензинэ бүтэ албыт, бу массыына адьана албыт. Биир массыына баша деревня таһыгар трассаҕа турар. Мен эмиэ бүгүн барыахтаатым, даҕаны да кыаллыбата. Бу уолбут бөттөлүт ыҥырыктаата ыҥырбата. Хатан тойттору кытта кэсэппэт. Олох олох кыаллыбата. Хараҥада бэттилэр. Нелетная погода дииллэр уонна. Хайыахпыт это. Хоппула хоппула. Көрө о массыына ол көлөһөтүн. Өйдө биһи товарищпытын, биһи главабытын. Оннук. Бу кимиэхэ куоластаан Бырга хайас диэбит. Так. Чаһы 11 аҥаар буолла. Биһи сменабыт түмүктэннэ. Түмүктэннэ. Үчү үчү. Бүгүн бүгүн эрдэ бүттүбүт дии. Эрдэ бүттүбүт бата. Баҕаһа хаска этэй? Бииргэ кэлбиппит биһи бииргэ кэлбиппит дии. Онтон хаһан кэлдээн кэпсэтэн. Ата чисто съемка. Онтон эһэ тугу хуруйалар букуппут Хасыҥҥы раскадровкалары ген. Ол иһин биир түбүгүрдэххит. Оччо билим ата раскадровка хуруйа барабыта. Хасан Хасан хуруйар Антекеха утиоппа. Макс. Андрей, күннээҕи сменан хас час буоларый? Уһунна. Күннээҕи де. Ачыгын уһун баһаста. Дина 12 на 12 үлэлиибит. Холобура хасыр тоҕуска хаалаабыппылахпынна. Киһи тоҕуска бүтүөхтээхпит диэн ону тан плюс-минус 71 маннык киинэҕэ буолар. Тэ 14-15 час буолан ылаччы. Ардыгар так биир оттон төһө кыалларынан тутуһаатыбыт. Ардыгар аҕыйах буолааччы Уонна хасыҥҥы үлэбит диэн өйүҥҥүбүт өйүҥҥү раскадровка. Өйүҥҥүттэн барча уопсайынан күҥҥэ алталыы иһиттэлии смен сцена буолар уонна түүҥҥү сценалар сменалар кэлэллэр. То есть күнүс утуйабыт, түүн тахан үлэлиибит. Ыас хараҥаҕа. Окей, окей. Хасын хасар да Хасын хасар да давай туйахпыт ти. Фотоллукта. Учин көтөрө. Учин көтөрө. Бо, блин, маннык илин сустуохтара ди улааппытын кэнниттэн уонна жестко биллэр артыыс буолбуккун онно эмиэ бам гына буккун уонна мантан ылыахтара. Эдьэбэтин да? До после. До после. Здраволорун, мин атым Альгиз Данилов. Уон састахпын, хэтис класс боллум. Мин бу проекка кэлэммин Бастаан бастаан мин Коляны наһаа билбэт этим. Маҕарас маҕараһын дьаһаҥ билбитим. Аа инньэ буоллаҕына инньэ бастаан кыһын декабрьга дуу мартка дуу миигин Коля ыҥырбыта. Маҕараска кэлэн буоллаҕына дети актеры Тимир көрбүтэ, ээ көрдүү сырпыта. Инньэ мин биирдэ кэлбитим, бэйэбин көрдөрбүтүм уонна хас да күнүнэн апрельга буоллаҕына эппитэ тыы тыырдьон диэн. Инньэ интэн ытан киинэҕэ булан киирбитим. Киинэ бэйэтинэн үчүгэй табаарыстанным, Солоҕон диэн дэриэбинэни көрдүм. Киинэ режиссер, оператор иһин, постановщик иһин тугун туохтарын биллим, үөрэнним. Бастакыбар наһаа өйдөөбөтөҕүм вообще. Тыллара оһох иһин сценарийдар баалар да инньэ мээнэх хас кадр иһин буоларын билбэт этим. Биир эрэ кадр буолар диэн аабытым биир санаа. Инньэ тупигинаммын дьаайан көрбүтүм. Бастаан бастакы урууппар Ну, тут ыарахан диэбитим. А так еще бастакыбытын уһуппутугар самый ыарахан сценарий этэ. Ону бартынан үчүгэйдик аспыта. Бүгүн эмиэ ыарахан сценарий гынабыт. Көлгө охторбу. Артыыстыыр тугум ата мин наһаа кыбыстар этим. Ону бу бастакы киинэр буоллаҕына эмиэ кыбыстаммын тугу да сатаабатаҕым артыыс диэн тугун өйдөөбөтөҕүм. Онтон бу киинэ бу проекка кэлбиппэр барыта өйдөөммүн кыбыстыбакка баран испитим. Коридор, движуха коридора ди. Суета. Лена, тордуох саас леди уолтар. Санам реал интервью устуну, пожалуйста. 10 400. Общага олоҕо эрдэттэ хаалан. Из своих припасов, кстати. Да. Общага олоҕо эрдэттэ хаалан. Бульон хочешь? Душ. Душ, муж. Все, все, бите. Бульон Бульон без саатта. Ой, мои. Макс тордунан күндүлээтэ съемочный группаны улахан махтал Макс. Баһаалыста. Махтал, махтал. Чэ, налетайте. Ай, не налетайте. Ото. Баччара хаабыт этэ. Дьэстээх бит тордунан дьигэр битим. Хасыңа диэри. Хасыңа диэри. Хасыңа диэри. Рок. Хасыңа диэри. Дьэ, минньигэс биллэр уот. Давай. Дьэбдьэ баран эбит. Бахара гана буппут. Ну, массовканы надо пистевити. Башчага да бар. Ити бүтэһиктерин ыстаһын. Түгэн башы диге портреттары. Оларын иста. Кимер портрет болар, кимер хос харам. Али кел. Осе? Дьоннор өрөбүлэ хоох үлэлиир буоллар съемочный группа хомойуох Били съем уонна да съем. Ciao тут. Бу туох манна наар ыйтыхмаабытым бу. Иннигэ туук таһыдьаан. Бу диэ. Бу били киинэҕэ уот туруорааччыга көмөлөһөөччүнэн үлэлиһилдьэн. Хепкер туудук тубаккын хепкиттэн таһаарар эрэйдээх таабылааччы телефоҥҥун ону Алиэкспресстэн маннык туох чамаатынан ол сумка диэн буолар туох онно манна барытын рацияҕа манна иилэбин уже рация манна чугас сылдьар качествоҥҥа телефоммун манна иһигэр уктабын уонна улахан манна ручка баар баар билигин да баар ручкам сылдьар ини курдук короче Все удобный бай барыта чугас при себе сылдьар Режиссерга эмиэ үчүгэй эбит Все Машина любой туохха шей ол манна киинэҕэ киһи Ардах түһүөх курдук да? Түһүөх оҕо дьаһана түһүөх охтах Аны бу күн уоҕун туһанан досъемҥа барар эбит. Хас алаата сыана былааннаатыҥ бүгүн? Икки сыананы. Биир сыана түмүктүөхпүтүн наада уонна биир хэттэ сыананы полностью бүтэриэхпитин наада. Ардах түһүөх курдук этэ да, хаалааммыт мэлдьэһэстэ. Күн бөҕө, а так туох баар буолан сөп. Тахпын. Ди, кроссовки лучше, другие одень, у тебя есть какие-нибудь свои кроссовки? Төсөрдө. Төсөрдө. Дьинняхти. Уолум. Эмиэ карвага барда. Просто пучок оҥорор этэ да? А, пучок, маннык кэнниэр пучок. Хаама дело буолбут. Рейф буолар диэбитэ, короче. Алик Ноговиц. Телефону тутан уурбат артист. Главный буола дия. Солоҕун хүрэҕэр турар бу. Главный перекресток. Перекресток. Уже дьон өлбөөтө иһин кут. Бу туох? Ом икки маҕаһыын турар иһин. Олоҕон паркатыгар кэллибит. Күн боҕото. Курдура барар гынна. Абытай, абытай. Хайа балаһыня ханда? А, может, ма? Күнтэн саҥа олорҕонда. Күнтэн қаққалана аты олорҕон. Дьэ. Бар бүттер эти. Мане ерунда масына көрдүү жауын ете. Сыабытын истибит Андрей. Баҕаһа ситиһэн. О, билигин бүгүн бүгүн. А, бүгүн де. Ата бу погоданан кэтэһэбит. Бүгүн күннэх бай буолалла биһиэхэ туох наада. Былыт наада. Ата бу халаанынан көрдөххө иһин былыттаах. Быдаан байды бараллар. Оны каты бенеме барар болу. А так хайахпыт, хитияхпыт. Точно да. Oh. Oh! What the? Уол Тескитин баһаста кычытын диэн кэпсэтэ барда. А, зверь. Кто зверь? Кто? Кто зверь? Биир дубль. Еще чуть-чуть. Да, вот ровно. Стоп! Снято. А, зверь. Улахан улахан ыарахан оҥорон тахсыбыт киһи курдук Роска улахан ыарахан сыананы устуллан тахсыбыт курдук. Укка турар. Укка. Баһа текки чааһыгар. Аты бу куруска. Көрүҥ бу көрүҥ бу киинэ решалалары сылдьаллар. Киинэ көстүбэт геройдара. Василий Корякин уонна Мишук Распанин? Федотов. Федотов, на. Бу кысталлетли барар, миирен Петр Петрович ханна бары? Инники эппитин курдук тэрээһин өттүн кыайдаххына вообще маннык ынырык үчүгэй уонна били команда үчүгэй буолуон наада. Холобур командан бэйэтин кытта үчүгдүк өйдөһөр, тохтомун негатива иһин суох бардаҕына бэһиэлэйдик сылдьыахха наада. Ону биһи киинэбит били комедия буолла дии. Комедия, драма ол иһин бэһиэлэй баайыстарга. Элбэх оҕолордоохпут, бэйэбит даҕаны оҕо курдук буолан сылдьабыт. Ол иһин ханна били туох курдук Миэхэ лично үлэ-үлэ курдук батах шөй күлэн үөрэн походтуу лааҕырдыы дьэ киһи курдук. А так ол били короткий метртан туох уратылааҕый диэн просто били как сценарист маннык ыллаан көрдөххүнэ тохтууга маннык связкаларгын өйдүү сылдьарга ыарахан. Холобура ханна ханна да сыыһа устааһыаххын хапин диэбит курдук маннык сыаналарга араас араас сыаналастабыппыт. Холобура он үһүс сыаналастан иһэҥҥин 75 сыаналастан биһэҕин. Ону бу кэнниттэн киһиҥ хайдах чувстволаах этин иин барытын билиэххин наада диэбит курдук холобура. Онно ол иннинээҥҥи сыаналаргын ааҕа-ааҕаҕын ин диэбит курдук. Били в целом маннык масштабе көрө сылдьар ыарахан. Вот. Уонна а так артыыстары кытта үлэлээһин тигэр шей бай курдук холоботох даҕаны инникин долгуйартым. Хайдах истэбини ини курдук баар мигин. О, Роман Дорофеев. Аа, о, Ром. Аа, аны инде вообще били сценарий хыллар кэмигэр били бу киһи миэхэ хөбүлэһиэ да били хандалыын олоруоп була. Георгий Бессонов хөбүлэһиэ да. Это хох. Ого басар хос. Мен турар турар хаша эне курдук хаачкытын турар. Онтон Роман Дорофеев хөбүлэһиэ да эне курдук. Э хох бу. Турарайка курдук барытын Жанна Алик им барону киирдилэр. Алик вообще бастыгыт Аликтаах Георгий бастыгыттан баардылар. Бастыгы презентация, бастыгы хаччы көрдөөһүн били проект көмүскээһинигэр бастыгыттан бааллар халабара. Но төһө даҕаны били хоох диэхтэрин иһин хадыр маннык кос маннык энергетиканнан таһаардыбыт быһылаах. Онно маны просто дьонор булла дии. Просто ыйытыахха наада, кэпсэтиэххэ наада. Георгийга оннук холобура Проекпын кэсээбитим маннык интэриэстээхпин, маннык сыаллаах, маннык соруктаах, маннык идеялаахпын диэн онно токуйдаан баран баабын диэбитэ холобура. Лена имбаламмыт токуйдуубут бар тыспыт суох ким ылабыт индия курдук Рома явно кастыыр индия курдук куттанабыт көрө Рома гигант булла ди. Аны это Хоруйаастым, токуйдуом диэтэ, онтон сотору хайа диэбитим, ону баабын диэн. Баабын диэбитэ, дворец детства ойон турду, ойоккалаатым, хайаатым, давление иммэҕэтэ баран. Вообще муннум хаана таккаста диэбит курдук. Онтон билигин бэһэ кэлбитигэр долгуйан ылбытым сарсыарда иллэрэ күнүтэ да бэһэ. Долгуйан иһэммин момент часыйдаабытым. Мин мечтайдаатаҕым дии, Роман Дорофеевы, Георгийы кытта үлэлиэм диэн. Уонна момены хаппытым уонна хата мин билигин мечтабар олоробун дии. Бу билигин данное время бу мечтам диэн. Тоҕо мин долгуйуохтаахпын, я же кайфую. Онон дьеппит. В данное время холобура быһыт билигин эмэ дьоллоох киһи булаан бу билигин. Үнүр интервью быппаран тиийбэтэ диэбитиҥ дии. Да, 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 онно хампырыйбыт оҕосутун да. Ньиэрбэ бөҕөтө этэ. Только хайда эмит гынар эмит диэн иһин бир безвыходной курдук этэ олох. Вообще безвыходной это аны операторым Андрей маннык гына хаһабыт диэдэ маннык маннык переход буолар эбит. Ээ чонно көһө эпиппэтейин диэбит курдук. Вообще маны ыгым тохто хатаммак курдук этэ онтон ол идея кэллэ онтон маннык гынар эбит онтон ту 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 тахаалы короче. Бэм. Бэм гынаалы. Онно ол туох ол массыынабыт дьонон артыыстарбытын бэһэ киэһэ холобур артыыстарбыт кыһын барбатахтара ону уже халаллар эбит давай такой духай курдук онно артыыстар эмиэ бээлэрэ та бачча хала бом сая хэппи диилэр давай чаһасын хасарда халлан былыттаах булан саайабыт диэн буллаа дии уонна хасыда тутурбутум хэттэҕэ көрбүтүм былыттаах Андрейы туттураран бараммыт нэҥ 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 хайтлаам исти блин сюжетный үс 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 дырка баарта ол барта хаттыбыт Кини тутугар Туох эмит суевериелар бааллар дуо? О, мин били киинэ сутуга иккитэ икки эрэртаҕым дии улахан проекка Дима Давыдовка. Мин кинини полноценно холобур миигин киинэҕэ сыһырбыт киинэҕэ улахан киинэҕэ сыһырбыт киһи диибин. Уонна кинини көрөн опыт ыллаҕым дьэ кини хайдах үлэлиирин көрөн стрессовай ситуацияларга хайдах таххарын тугу да ньиэрбэйдээбэккэ хайаабакка шөбааты үлэлиир диэмэ. Ол кини метода буоллаҕына шапка диэн ээ шапка буолуо да били тарелка дьаталлар дии. Кинини бүтэһигэр холобура обычно хаҕалаатыбыт диэн дьаталлар онтон кинини бүтэһигэр этэ. Умна испиттэр этэ кинилэр. Ханныгы да туохха проегар фугалаҕа да ханна да умнан биспиттэр этэ. Уонна бүтэһигэр дьаппыттар этэ. Онно мин шөбай хоото эбит диэн санаатым, потому что туох бу Киинэ бүтэһигэр дылы сылдьан баран адьатар эмиэ да символичный эбит холобура. Оннук ол иһин ити били бүтэһигэр дылы ким эрэ холобура бараалын сөп, хайаалын сөп холобура оннук до конца бары маннык тиийэн баран уу бүттэ диэмэн пуум адьатар шей баар. Ону суеверие өттүттэн холобура бээһэ Георгий сценарийын муостаҕа түһэрэн баран маннык үрдүгэр олорон баран маннык ылбыта короче. Туораннык эмиэ артыыстарга баар эбит. Сценарий иһигэр олорон баран. Аха, хадера маннык олоруохтааххын, уонна онтон ылыахтааххын. Хадера туура гыммыта короче, ону суеверие баар эбит оннук. Хлопушка элбэхтэ тыһыахтаах, алҕас маннык тыһатыахтааххын, чон элбэх дубль баар буолар диэн холобура. Кинокритик буолан баран киинэ устар ыарахан төһө ыараханый? Дьон эйиттэн уже атыннык ирдиир бу. Дьэ бу кинокритик хайдах киинэ Аха, да. Ол опять тэһэн улахан. Хадара. Баҕар дьон вообще просто просто тыллары хоруйаллар бу кинилэр. Бээ бээ таныстыбат эбитин диэбит курдук. А так мин бэйэм психологическом уровне онтон хайыыбын аха. Дьон дьон киинэтин ырытан баран бэйэм киинэм үчүгэй буохтаахпы диэн холобура настрой оннук. Баһата бастакы чааһа элбэх баҕай мааттаах этэ. Ону ыраас билиэтээн этэбит. Ону бу хорук өйдөөбөт дьоҥҥо туох диэн этиэн этэй? Ата киинэ араас киинэ баар, холобура араас киинэ баар, онно холобура биһи олохпутугар инник баар буоллаа дии. Ону арый утуруйр уонна да көрдөрөн холобура иһин биир маатырлыыр дьоннор бэйэлэрин өттүттэн көрөллөр, холобура маннык маатырлыырбыт хочото хоҕуйаппыт диэн. Ол ити холобура вывод эрэ курдук ылынаҕын бу дии ини көрөн бараҥҥын. А так иһин биир ити реальность баар буоллаа дии. Инник дьоннор бааллар, ону эһи хайдах оннук хоохтор диэххитий баар буолла инник. Иккис чааһы наада диэн буоллаҕа дии. Иһин биир дьон көрдөөтө халҕыытын көрдүүр хайыыр. Бэйэбит оннук подвязкалаах оҥоҥҥо булбут. Уонна оттон эмиэ туох буолаа дии. Алҕас устааспытым диэн баарда. Убаһа этэ бастакы чааһын мин Дима Давыдовы кытта билсэ иликпинэ уһуллаҕым дии. Киинэҕэ үлэлии иликпинэ лээп-тээп уһуллубут киинэ бу. Элбэх приему билбэккэ Онтон билигин ол икки икки улахан проекка үлэлээн бараммын төһө опытырбыт эбиппиний, бастакы чааһа төһө алҕас эбитий диэн холобура. Ол иһин атын артыыстары кытта үлэлээбитим холобура. Ол бастакы чааһыгар уһуллубут уоттар хоохтор этэ ол иһин холобура тоһоҕолоон диэбит курдук уонна режиссуратын уларытан биэрбитим повествованиета темпоритма геройдара барытатын буолла дии. Стилистиката атын, только иһин биир убаһа этэ тыына баар. Ол иһин Уонна тимэһэн эмиэ успех киһи кыбыстыбат киинэтэ, үчүгэй киинэ. Уонна приемнар, да, приемнара эмиэ элбэх. Холобура, онно бэйэм бэйэбэр зрителлэргэ буолбакка бэйэм бэйэбэр доказал то, что я что-то умею. Онно билигин полный метр гыбы. Хандах баһана үөскээбитэ полный метр устабын. Киһи куттанар. Куттанаҕын. Хем bir короткий метр устастах жахын баран, потому что уже Уже вот это иһин билэҕин буолаа дии. Онно полный метр дьоннорго улахан буолаа дии. Онно ол ким Марианна эппитэ. Марианна Сеган ар дойду продюсер бар дии. Кини иннинэ Дима Давыдов эппитэ. Хараат эдэр сааска үлэһитахпына Коля, ты должен снять полный метр диир буолаа дии. Оо дии саныыбын Дима Давыдов инник диир кэтэһэр сценарийгын ытаар хоруйаар иин диир онтон Марианна эмиэ этэр иккис чааһын иккис чааһын устуом короткий диим тоҕо короткий устаҕыный улаханы уһул диир бу явно уже хатыыгын дииллэр холобура эс суох инди ханыгын онтон химпи хата иччи дьон эрэлэрин кытта хайдах подведи гынахпын диэн ханыгын хайдара тэник Шөй баатык тыл эттэхтэринэ хайыгын. Хадара бээҕэр хадара онно Бэтим хайда баран иһэбитчэ. Бэтим олох устун баран иһэ курдук. Тахайа баһайан диye курдук. Уонна били короткий метрге хаччы да көрүллүбэтче. Холо Синет Спаркка били гранга поддержкаланнар били хакинете поддержкалар онно кытыннагым де. Онно полный метрге да диэн булла де. Ол иһин Холобура, иһин биир полный метр иһин биир хаһан баҕар хаһан эрэ иһин устуохпун наада буолла. Чем раньше, тем лучше. Убаһа этэ үһүс чаһа тахсар доо. Да, уһуллар. Спонсордар баалларын тухары уһуллуоҕа. Холобура, иккис чааһа уон эрэ тыһыынчаҕа уһулунна дии. Вообще апаҕайах дьаабы. Холобура, инник элбэх хаччы биэрэллэрэ тобуллар. Ким эрэ ханнык эрэ спонсор, генеральный спонсор да туох да үп-хаччы баайа тобуллар. Вообще мощно стоит Ол иһин бюджеппытыттан аттарыллан туран уһуллуоҕа. Хаччы оһох былаана кылгас, хаччы баар былаана улахан кини. Бу кыһыҥҥыттан бэлэмнэнии эбэтэр устуу буолуоҕа. Смотря от бюджет. Ол аата иккис чааһыгар эрэн уон тыһыынчаны кимиэхэ үллэрдигиний? Аһылыкка, бензиҥҥэ. Оччону бары чистый энтузиазм да. Красавчиктар вообще баай команданы лээппит бары за идею. Оннук оннук дьоннор баар буоланнар бу саха киниэтэ литр бу. Конечно, не профессионально это, но хаҥа хаҕалаанаран дьоҥҥо простительно буолуо. Аха, мин эмиэ нормально хаччы төлөһүөхпүн баҕарабын бу дьоҥҥо. Дьону хамнастыахпын баҕарабын. Только пока возможности нет. Бу билигин холобур хин кыкырлаан да буолар дьону хамнастыы сылдьабын бу бу. Хин движение бара турар. Хин аажа хайдан иһэбит. Ата билигин туох дии өйдөммөт баа түгэнде дьон киинэҕэ улаханнык кырдьыбат буолан хаалла. Өтүм бэйэм туохпунан этэбин дии. Тоҕо эрэ ол иһин куттаабат дибит. Сайын бэтэмэ ханна баран иһэбит. Киинэ таҕыстаҕына куттал суох диэн. Бар. Мин били прокатка хайаары гыммытым дьэ. Дьонтон көрдөөрү гыммытым улахан хумманы, чтобы продакшн уонна постпродакшн түргэнник барарын гына. Ону билигин хайдах туох буолара биллибэт, ол иһин бэйэм бэйэм ааппар кредикка киирэммин билигин олоробун. Ол вдруг туох эрэ буолар түгэнигэр бэйэм бэйэбэр эппиттиибин бу. Атын дьон дьонтон холобура ханнык эрэ спонсортан ылан баран төптөрү биэриэххэ наада буолаа дии. Кинотеатрга таххыбаккабын эрэ төптөрү өлсөфүм бу. Ол иһин инник холобура хамаандабытынан токуйданан бараммыт давай оннук хайдан буолбут. Арый безопасный вариант. Хамаанда булаана били барыта айах ыллаҕата балары билбэппин була ди бу. Все, может, хамаанданы билбэппин. Ди барыта ник кыракый проекттан это кыракый бой. Эдэр сааска бардым, Андрейдин билистим, Виталинлын билистим, Андрейдин билистим, Песни лета бардым, Петялын билистим, мин билистим тыҥ-тыҥ. Убаһайтын устан бараммын ити Петя Скрябиҥҥа биллибитим, холобура, Костялын билсибитим. Барыта ник баран иһэр, баран иһэр, баран иһэр. Уонна уже уже халыҥ команда буолааныр холобура. Уонна били миэнэ бюджетим иин кыракый буолла дии. Онно иһин би харахтарыгар уоттаах дьоннору ыла сатаабытым. Опыта опыта кыра да буоллун главное хараҕар уоттаах. Бэйэ курдук дьонор. Киинэ диэн ыарыы дииллэр дии. Киинэҕэ үлэлиир дьоннор. Ырыа. Манна аҕыйах дьон ыарыйда буолуо. Сеня Сплайс уокка кини интерестээх киинэҕэ. Аха. Кини ити быраатым Илларион, ити Аргистаах, ити оҕолор уонна аҕала бары хаҥа хастамман, хаҥа ыйдьан баһан Ити оҕолор туһунан кэпсээрэ. Маҕарас оҕолоро да? Алгис да. Алгис, ага, алгис булана маҕарас, ити домашняя кухня диэн чайной бар де. Оны ити кини дьоно дьонун киэнэ. Уонна Маҕарастан балааны Слава Никаноров уһулунна, убаһатыгар ньаут буол. Миша көмөлөһө убайым Вася көмөлөһө уонна Марик бар Ноговицыннар. Сүдүк бэппин так Маҕараска үөрэммэт куракка олорор. Вот кини бар, уонна ити бэрдигистээхтэн Ярик бар, ити Ярик эһээтэ Петр Петрович көмөлөһө дьаар. Аха, ини уонна Ити Харылын ньаут буол куорат ити Дайаана булан Уус-Алдан бу Диана булан холоҕон буолаа дии. Ол иһин Горнайтан дьоннор бааллара холобура продакшн дөттүгэр уонна экраҥҥа да бааллара киһини бердер символично. Та Аргиһи бэлэтиэхпин баарым түтүтү. Аргис превзошел мои ожидания. Биир эрэ просмотрга буппут киниэхэ. Онно Кадыр все баатык естественный баатык оонньообута. Онон мен пишкээлэ инитэ кыһын. Аны чөйбүт диэн буолбута. Тоҕо баар онтон нуру бөх оҕолору көрдөхпүтчэ кастинг бөҕөтө буола. Хим бии тэптэрэ агыспитэ тиийэн кэлбиппит. Уонна кырдык долгуйар этим. Та манна кэһэн ман киһибит саайа сылдьыбыта. Биирдии дуу буолуон Георгий Бессонову кытта тэбис-тэҥҥэ саайа олорбута. Тыш, тыш, тыш. Любой артыһы кытта. Тыш, жанры кытта. Тыҥ, тыҥ, тыҥ. Вообще жестко. Түтүтү киһигэ кытта маладьыс баатыгын ньүһүнчэр. Атын атын оҕолор даҕаны эмиэ били кастинг шүдүк барбыт. Киһигэ кытта кастингын табан естественно бээлэртэн тахар. Ити ол же Яригин, ол же Сарылын, ол же Маригин бээлэрин образтарына сылдьалар. Естественно көстөлөр кадрга. Уонна ким да биир даҕаны ойдуу илик тү-тү баҕар өссө биир нэдиэлэ хаалбытын ойдуохтара. Но ким да тостубакка шөбатык баран дьаллар. Быйыл точно тахыбат. Һин бир монтаж, светокоррекция, звук төһөннөн өр продакшҥҥа постпродакшҥҥа буола төһөннөн үчүгэй киинэ буолуоҕа ол иһин ыксаабаппын. Экспромтом диэххэ да Коля мигиттэн интервью ыл диэтим. Бүтүн баар ханаабын этиэхпин баарарым була. Ча ыйыт. Тутуохпа. Ха мин тиһиги вопроһум диэн Киинэ диэн маннык туораттан көрдөххүнэ төһө маннык замороч курдугуй дуу хайдаҕый туох чаһаатыгыный вообще площадкаҕа площадка үлэтин туох чаһаатыгыный? Площадка үлэтэ хас биирдии киһитин тутулуктаах эбит дии санаатым. Бары маннык хамаанда биирдии эбэһэниһэн бары толорор буоллахтарына, там продюсер буоллун да, звук, камера, артыыстар туох баар маннык хамаанда үчүгэй үлэлиир процесс жестко үлээтим. Бу манна арыйатыннык этэ турар буолуохпун сөп. Гынан астынна бахан бу кэлэһэ дьарбыттар. Үс өрө күн буоллум даҕаны өссө даҕаны хаалыам этэ. Явно финишка да хаалыам этэ. Олох уопсай маннык экстаз билиэм этэ диэби курдук да. Ону оннук оннук снято диэн тылын хашыйбыт. Аны чувствуйдахпын баарабын гынан баран хомуйуох хатаммат. Билим барахпын наада. Эти кырдьык туох оҕус. Маны суета хаус сороҕор. Олох ханна эрэ туох эрэ момент буолар, туох эрэ тиийбэт буолар. Ман түргэнник срочно хайыахха наада. Ол барыта халлаантан тутулуктаах, человеческий фактор тутулуктаах. Организаторский фактор эмиэ баар. Онно туох эрэ тиийбэт буоллаҕына, түргэн бааттык уолаттар экспромтан тугу токкуйдуох соллор, маны хабах соллор ити эппикке илэрээ күн хырайын хампырыйан баһа дии. Онно хеттуун алта кадр оҥорбут, сиэн оҥорбут. Хеттуун сцена почти атын улахан 73 кадр оҥорбуттар. Ити буоллаҕына манна кэпсээннэрин иһиттэхпинэ олох наһаа элбэх эбит. Нереально дииллэр. Артыыстар бааччы дүнүннэ диэн куула 73 сцена кадр уһулбуппут диэн. Ону артыыстар эмиэ артыыстарга эмиэ охсуулаах этэ, халылаах этэ. Гынан баран ону устубуттар. Но аҕыйах дырканы бүгүн оробун хабан биэрдикти. Туох эрэ үһэ ары араҥаччыларгыт көрөстөһө дьаллар быһылаах дии санаатым. Бүгүн кэлэн хардара барыта табылла хаалла. Мин эмиэ доҕорум Коля бу тэҥҥэ уһанса сылдьар курдук сананабын. Маннык хатанан иһэр үөрэбин эрэ ба. Аныгы үчүгэй. Киинэ ыарыы эбит диэн ити бэйэм хымыйнаан ыйыппатым. Ханна эрэ ол ыарыыны чувствуйдаатым диэххэ. Кыратык биллим эппинэн хааммынан. Тоҕо диэ? Тоҕо маннык үчүгэй диэ? Тоҕо эттэххинэ элбэх дьону кытта билсэҕин, алтыһаҕын, техническэй чааһа, актерскай чааһа. Артыыстары кытта маннык олороммун манна хоноһотоммун төһө баҕара кинилэри алтыһыам этэ. Кэпсээннэри элбэҕи көрүдьүөстэри диибин диэн. Киһи маннык кэпсэтэ олороҥҥун ыйытаан аҕай кэлэр. Ол вопростарга син биир кэпсээннэр элбэх. Көрүдьүөс да баар, жизалар да бааллар. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй үчүгэй процесс бара турар. Өссө кинэ убаһатын үһү усумсар буолаххына кэлэбин явно. Back back backstage маннык курдук формата. Көрөөччүлэргэ уонна туһааннаан ыйыттахха. Маннык формат хайдах эбитий? Анааларгытын үллэстиҥ, комментарийга суруйун. Кыаллар буоллаҕына, эмиэ доҕотторгутугар кэпсээн тарҕатын. Аха кинэтэ маннык уһулар эбит диэн. Көрүҥ истиҥ. Ата Макс, бэйэн киинэ устуоҥ этэ да? Э, киинэ устуом суох этэ. Той таххана мин арый атын хостууннаахпын, атын көрүүлээхпин. Эн курдук көрбөппүн. Итиннэ арый атын көрүү наада. Төбө димийиэҥ уһугуту атыннык олоруон наада. Именно туох диэн документалка устуохха сөп буолла Документалка устуохха сөп. Онно кыратык үөрэниэххэ наада, кыратык апгрейдис гыныахха наада дии саныыбын. Им биир. Холобура, сценарий көрүөххэ наада, сюжетная линия. Сюжетная линия понятиета баар. Развязка, кульминация, завязка диэн курдук. Ол диэн кыра буоллаа дии. Уже кадрдары көрүөххэ наада документалкаҕа. Развязка иннин Развязка, кульминация, завязка. Ону потахта. Завязка туох буолар диэн. Бастаан баайалар, потом хеллер бу. Э, Агас. Элбэҕи элбэҕи билиэххэ наада. Уже кадрдаргын бартын туруоруохха наада. Эти кадрдардан бартын саһалыы паттыһыгы. Ол монтажно бериниэххэ наада. Элбэх эке нюанстара. Онтон бу блогерскай мен устар тугум хайысха мари боростуой холкуһоос ким баар устуон по блогу. Камера ыл, любой камераны ыл. Элбэх дьон камералар тоҕо эрэ эйини курдук улахан канал буолбата Димакс. Ото аян иһиэххэ наада оҥорон иһиэххэ наада буоллаҕа дии. Уонна оҥорон иһиэххэ наада бүттэ. Элбэхтэ оҥорон баһаалыста туох баар таһатанар дьиҥэ. Опытынан кэлэн иһэр буолан. Документалка ылсыаххын наптыханабын. Спокойно. Холобура. Документалка серьезно оҕустар да? Ну, холобура. Вообще любой форматтаах документалка тахханаппа. Уонна эн ол документалка буолара прокатка таххабат диэн бодап. А, эн киноҕа документалка туһул диигин да. Кинотеатрга да? Ол ари хаддара атын үлэбин ди. А, Наталья, бастакы тухтар көрө олоробут. Бастакы чувство диye кудукта. Спокойно тахана визуальный картинкаға шүйдік ылыстахана звуккар шүйді буйник бекке кудук киһини ылам. Хаалы хайыққа хаба. Оны бэм интервью курдук хаят как ведущий ди. Чону ата булын сөбүт баалы я. Я пришла за тем, чтобы попросить ускорить этот процесс. Э, да? Ага. Ыкса было, да? Общее фото, да? А то дьоннорбут бараарык сыллар дьүбэһэҥиттэн. Ты давай. Чаныскы эфиргэ блогтарга көсүөххэ диэри. Кэлбиккитиэ махтал. Хаха киинэтин көрүҥ, хаха киинэтин сыаналааҥ, бэйэҕит дьонугутун поддержкалааҥ, куһаан да буллун, үчүгэй да буллун, то о вкусах не спорят буолла. Таха киинэтин көрүн, хаха киинэтин интэриэһинэй, хаха киинэтэ өссө даҕаны хайдар инникитэ элбэх араас ньымалар бааллар билигин уже Россияны кытта бу диэн маннык кэпсэтиилэр туохтар олох үчүгэйгэ үөһэ таххан эрэр. Хаха киинэтэ өссө үчүгэй буолуоҕа уонна өссө интэриэһинэй буолуоҕа диэн Онон хаха киинэтин интэриэһиргээн, хаха киинэтин көрүн, онтон самое главное куруук үөрэ-көтө сылдьын. Уонна хаха киинэтин куруутун поддержкалааҥ, ол ол хаһан босхону ютубка таһааралларын кэтэһэн олорумаҥ, тоҕо диэтэххинэ киинэ наһаа элбэх хаччыны эрэйэр, наһаа энергозатратнай, уонна иһин биир киһи мээнэ халтайга үлэлии сылдьыбатын курдук стимул баар буоларын курдук өссө элбэх хаҥа качественнай киинэлэр баалларын туһугар киинэҕэ кинотеатрга кэлэн икки мөһөөҕү үс мөһөөҕү төлөөн туран көрүҥ тоҕо диэтэххинэ ити наһаа дьон биһини поддержкалыыр киинэ оҥорооччулары поддержкалыыр оччоҕуна эрэ хайдыы баар буолуон сөп буоллаҕа Бу билигиҥҥи ыарахан кэмҥэ саха киинэтин өйөөҥ, саха киинэтигэр сылдьыҥ, саха киинэтэ сайдан эрэр, саха киинэтин аан дойду билэр. Ханнык баҕар режиссер бэйэтэ көрүүлээх, ханнык баҕар режиссер бэйэтэ тыыннаах. Ол артыыстар даҕаны үлэлэрин бу хайдах киинэ хайдарын бу иһин биир биир историябыт туга суола Үлэһин буллаҕына бу киинэҕэ сылдьыбытым диир курдук гына киинэҕэ сылдьыҥ уонна поддержкалааҥ. Очень советую смотреть наше якутское кино. Оно сейчас не на таком уровне, как в прошлые года. Оно сейчас на очень высоком уровне, мне кажется, никак не отстает от других, возможно, ну не от голливудских, но от российских других, от СНГшных других фильмов. Кино никак не отличается по уровню. Ютубка хаһан таһаараҕытый диэн буолбакка тиэҥҥин үчүгэй баайдык икки үс мөһөөххө дуу хаска дуу чэ тиэҥҥин үчүгэй баайдык кинотеатрга көрөргүтүгэр табаарыстар качественнай киинэни саха киинэтин өйөөн өйдөөн син биир бу улахан үлэттэн ыраттан таххар мээнэ ылыннаҕына уһулан киирэн барбаккын син биир хаста даҕаны олох манна режиссер олох баттаҕар баллаалан баран сылдьар нэһиилэ сылдьар табаарыспыт Коля ини курдук онон камера кэннигэр туох буола турарын сорох дьон да билбэт буоллаҕа холобура төһө баҕар этиһиилэр баар буолуохтара оннук маннык ону буллаҕына өйдөөн өйөөн диэн этиэхпин баҕарабын онтон Макс бэйэм эмиэ сурутааччыта буолабын постоянно лайк бөҕөтүн туруорабын постоянно комментарий бөҕөтө суруйабын бу саха сиригэр Макс туга блога диэххэ дии канала хаамый таһаамый наар көрөбүн дыгын оонньуулара буоллун араазы МВК-ны көрбөккө наар Макскайны киирэн көрөбүн тоҕо диэтэххэ ол дыгын оонньуулара эмиэ интэриэһинэй баайы холобура ис иһиттэн көрдөрөр холобура МВК киэнэ таһыттан көрдөрөр онно уолаттар сүүрэн кэлэн бана хайдах кэлбиттэрэ игин көстөр дии холобура онон интэриэһинэй онон Макс сурутааччыларга өссө элбэх сурутааччылары инник курдук уолу элбэхтэ лайктаан комментарийдаан донаттаан диэхпин баҕарабын эһиги кирдик Мин ыытыам этэ, мобильныйым барда. Хаха киинэтин көрөр дьоҥҥо мин эмиэ бэйэм туспа көрөөччү буолаам диэбэтэ. Ону көрөөччү курдук бэтим интерес, өрүү интерес баар буола турдун. А так ким биир биһигиттэн тутулуктаах буолла, уже биһигиттэн иин да, киинэ устар дьонтон тутулуктаах буолла. Холобура киинэ устар дьоннор үчүгэйдик устар буллахтарына кэлээччини мин баар буола туруоҕа. Поддержкалыыр, көрөөччү ынырык поддержкалыыр ханнык да регионнааҕар хаха киинэтэ поддержкалыыр ол иһин киинэ устар дьоннор подведи гынымахтарын наада. Уонна ол үчүгэй киинэ оһолуннаҕынан көрөөччүлэр поддержкалыылар булла ди. Мэһэнаабар син бир хаха киһитэ киинэҕэ бара туруоҕа. Итин ВК-ҕа ин сериаллар тахалар ини жестко көрөлөр дьоннор. Ини сериал качествота үрдээтэҕинэ өссө өссө кини производство хайдыаҕа. Киинэ эрэ буолбакка күүстээх сериаллар тахыахтара хатыра мэһэнаабар. Ол иһин саха көрөөччүтэ син биир Былыр-былыргаттан инник туох эрэ повествование өттүгэр хааныгар баар быһылаах инниктэри көрөр, олоҥхону истэр, кинини көрөр диэбит курдук. Ким биир хааҥҥа баар быһылаах просто производство өттүгэр еще и качественный киинэ тахыахтарын наада. Чэ барыгытыгар итииснаарда көрүкүтүгэр Тимир фильм фильм аныгыскы сылга тахсыаҕа көчөххөннө. Да явно ким эрэ суоҕа. Явно ким эрэ суох. Тимир киинэ устааччыларыгар, хамаандатыгар эҕэрдэ буолуохтун. Хас күн аайы бир харды олоҕум солунан мин салгыыбын Улуса устун үөрбүт дьоннору көрөмүн олуһун асынабын биир күн дьолу күндүлэ кэлэр кэрэни түстэ мин дьоммор үөрүүнү бэлэхтэ кэлэр күн мичээринэн түмүктэ хас да кэм сыл аастын.